Venez voir le clou du spectacle, de la justice je suis l'oracle, la déesse sans miracle, l'océan sera mon cavalier, placé sur la mer, couronné de lumière, la marine exemplaire est acclamée. Tour à tour, à goût bien vaguelette, la marée s'invite à la fête, chaque jour pétille dans ma bulle où la vie est parfaite. Levez vos verres, levez vos mains, et soyez fiers de votre bon chemin. Puis dans l'eau toute l'amour je me reflète, bien caché derrière un sourire, mais tout ne cesse de grandir. Lentement je m'effrite sur toutes ces façades. Est-ce que le jeu en vaut la chandelle? Si la sirène se change en équipe, pourra-t-elle remporter cette mascarade? Venez voir la fin du spectacle, de la justice je tombe un monstre, force déesse sans débarque, actrice fabuleux d'habiter, personne mortifère, condamnée, nous amère, la marine éphémère sera mangée. Que ferais-je mon destin? J'ai peur et pourtant je m'avance, en pleurs et pourtant je m'élance sur la scène, je mène encore la danse. Aussi brave que fragile, je reste la reine de l'opéra, car ce rôle fait partie de moi, mon acte de foi. Même après la fin du spectacle, de la justice le récitacle, que je prétends à un miracle, j'ouvrirai la voie des enchaînés, dans son cœur ouvert, décidé et sincère, la marine solitaire sera la clé.อ่าเอตโตน่าจะขึ้นแล้วแหละขึ้นแล้วมั้งขึ้นเถอะสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราทำอะไร เรามาทำเควสที่ลองทิ้งไว้ ใช่คือเควสเฟอรีน่าแต่แป๊บนึงนะ ผมเพิ่งได้อ่านไอ้นี่ I'm really not accustomed to using a vision. Oh, why don't you teach me? I nearly forgot. เปิดไม่ You've เอา never used a Maybe. vision either. อุ้ยในที่สุด เราก็ได้เล่นเควสประจำตัวเขาสักที เราจะได้รู้แล้วว่าเขาได้วิชั่นยังไงแต่จริงๆผมโดนสปอยไปเรียบร้อยแล้วว่าน้องจะได้วิชั่นในเควสนี้ใช่ไหมโดนสปอยคัสซีนด้วยนิดหนึ่งแล้วใช่อุ้ยโอ้โหแล้วทุกคนแจกเจอแต้มส่งไม่ลุงเหรอ ลุงโหลุงสีเหลืองลุงเกินแล้วเดี๋ยวก่อนนะก็แสดงว่าขออนุญาตแว็บส่งวันนี้ก่อนถ้าเกิดมันสามารถส่งคืนได้ไหมเนี่ยเราว่าก็ได้แล้วค่อยไปให้คนอื่นที่ขาแล้วกันเดี๋ยวนะเควสอยู่ไหนเควสต้องเปิดสมุดเอาใช่ไหมอยู่ดีๆอีเวนท์ที่เขาเรียกว่าอะไรอีเวนท์ที่เป็นประจำวันอยู่ดีๆมันก็กลับมาประหลาดดีนะประหลาดดีเริ่มเลยแล้วกันธิดาแห่งสายน้ำบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ฉากที่ 1เราจะมีฉากที่ 2ตอนไหนไม่รู้อุ้ยโอเคเริ่มเลยใช่ไหมปฏิกิริยานักผจญภัยมีคำขอจริงๆมันมีคำโปรย question นะอันนี้ปะบทเพลงแห่งบทแห่งเพลงสวดศักดิ์สิทธิ์ในที่สุดมันก็ปิดลงการแสดงสิ้นสุดลงแล้วรูปลักษณ์ที่แท้จริงสะท้อนให้เห็นผ่านรูม่านตาทั้งกลางวันและกลางคืนเดิมทีมันควรเป็นการหวนกลับมาของผู้กล้าแต่กลับไม่มีใครมอบดอกไม้และเสียงเชียร์ให้เลยมีเพียงเสียงน้ำจากสระน้ำพุลูซีนเท่านั้นอนาคตจะยาวนานเหมือนกับอดีตเธอผู้อ่อนโยนประดุจดั่งระลอกคลื่นแสงที่
หลอมรวมเข้ากับโลกมนุษย์นั่นคือคำโปรยเควสใช่ไหมใช่เดี๋ยวนะใช่จริงๆสัปดาห์นี้ยังไม่ได้เล่น ยังไม่ได้ไลฟ์ของฝั่งทวิชให้มันครบ3 ชั่วโมงของเกนจินผมแบบเกือบลืมไปแล้ว ไม่ได้เกือบลืมหรอกเกือบไม่มีเวลาเฮ้ยน่าจะจบภายใน3 ชั่วโมงพอดีเลยไหมน่าจะหวังว่าจะไม่ขาดไม่เกินก็ถ้าขาดเดี๋ยวก็จะไปวิ่งเก็บของแล้วกันเดี๋ยวนี้เราเล่นภาษาอังกฤษใช่แต่ทำไมเป็นตีนี้มันคือตีเก็บของมันคือตีเก็บของ Hey, Catherine, it's us. Got any new commissions? Specifically one with a huge more attack, perhaps? ขอแบบพี่ค่าตอบแทนจุกๆ เธอก็ตรงไว้นะค่าตอบแทนแบบจุก You know we're worth it. For quality work and speedy results, choose Paimon and the Traveler. It's always a pleasure to see our 2 most avid adventurers again. Looking for the next challenge, I see. Actually, we do in fact have a rather urgent commission that is still open. Having read the details, however, I don't believe you'd consider it to be lucrative. Don't worry about that. We were just kidding. So what's the situation? To put it simply, the requester is looking for a temporary replacement actress for their ๆ musical. replacement The original cast member ran นัก into แสดง some ละครเพลง issues and is currently unable to perform the role. But the troupe has also been experiencing some financial difficulties, so unfortunately they ไม่มีเงิน cannot จ่าย afford to pay the ค่า replacement การแสดง actress. That does sound like a tricky situation. So basically they're looking กำลั for ง a หานักแสดง volunteer? การกุศลแบบ That's อา right. สาสมัคร Our adventurers reached out to many actresses, but none of them were willing to take the job. There are only a few days left until the performance. If they can't find someone in time, they'll probably have to postpone the show. And delays tend to create all sorts of new problems. Got it. Oh, this one's a doozy. What do you think, Traveler? Any ideas? เควสมาขนาดนี้ Even if we แล้ว took the เราคงปฏิเสธ commission, ไม่ได้หรือ neither เปล่า of us have any experience starring in แต่จริง musicals. ๆ เราก็ไม่มีทักษะการแสดงละครเพลงใช่ก็จริงนะไพวันเราจะรับไว้ If you're ก็ไม่ได้ด้วย interested in helping, why not start by having a chat with the requester? หรือเราจะเริ่ม He's ในวัน right นี้ over there. เริ่มเป็นคน Maybe ที่ you can't แสดง fill เป็ the น role yourselves, but you might be able to help him figure out another solution. Maybe there's something he hasn't thought of. Oh, it's that guy, huh? No wonder. He looks like he just ate a sour lemon. ฉันเข้าใจแล้วไปถามสถานการณ์แล้วค่อยพากันละกัน Paimon approves. Let's go. เริ่มเลย Hello there. Are you the guy looking for a new actress? Wait, I know you two. Are you really willing to act in my musical? Wow, sounds like we're pretty famous in Fontaine already. But to answer your question, neither of us have any experience in musicals. But we heard that you're in a bit of a bind, so we figured we could at least try to help you think of a solution. I see. It's okay. I knew that asking for a volunteer was a long shot. If we can't find someone to step in, we'll have no choice but to cancel the show. โอ้ It would ไม่ be ใช่ such เลื่อ a นแต่ยกเลิก shame. เลยเอารายได้จากการขายตั๋วเข้าชมการแสดงมาจ่ายค่าตัวนักแสดงไม่ได้เหรอ That's the thing. We're not some high-profile theater troupe, just a group of amateur enthusiasts. อ่า All our sets and props are very crude. We're grateful enough just to get an audience, never mind ticket fees. If we had a way to make this profitable, things might have turned out differently. Huh. But now, it looks inevitable that we'll disband. Disband? You're ค splitting ณะ up the ละคร troupe? Oh, I guess the lady at the Adventurers Guild เอ้า didn't tell you? แล้วผมมาไอ้นั่นอ่ะ This is supposed to Key be duck. our final Key show duck file together as a ตรงนี้ troupe. One last show. แล้วมันก็ And after that, we go our ติดกล้อง separate ways. So we were really hoping to end on a high note. Nobody wants things to just fizzle out. Not after all the time and effort we've invested into it. มีคนที่เข้าร่วมไม่ได้งั้นเหรอ Yeah, ตัวเอก the ป่วย leading lady, in fact. มันตั้งแต่ She's เด็ก been dealing with a chronic illness ever since childhood,
And unfortunately, it flared up again recently. เป็น It ตัว really drains เอก all หญิง her เหรอ energy, so she's in no state to perform. อ้าวแล้วเราจะเข้าแสดง The ได้ show เนี่ย just ไม่ได้ won't ปะ be the same without her. But for everyone else's sake, I still hope we can find a way to hold the performance on จบละ schedule. เอเธอร์จะแสดงเป็น We เล have ดี้ a ได้ไหม clearer picture now. ไม่ได้ Let's see if we can come up with any ideas. What if we sponsored the show? Traveler, how much more are you carrying? เรามีเงินเท่าไหร่ก็ Please, หลาย10 ล้าน there's อยู่ no need to go that far. I wouldn't feel right asking such a huge favor. And I can't promise that we'd ever be able to pay you back. เรื่องเงินไม่สำคัญหรอกแต่การใช้เงินจะช่วยให้หานักแสดงที่ดีได้หรอ Good point. If the actress just goes through the motions for the Mora, that's not exactly rescuing the show. หาคนให้ได้ก่อนจังหวะนี้ We should find someone who will put on the best performance possible. Oh, wait! What about... you know who? you know who ก็น่าคือ ใครกันนะ ฉันก็นึกถึงคนเดียวกันอยู่พอดี คนที่เรารับโพสต์มา That's ได้ how ไง you know we're the best of partners. Anyway, she should have all the free time in the world right now. She's really good at performing, and she was once super popular with the crowd. Performing in a musical should be a piece of cake for her. Who are you thinking of? Sounds like someone famous. Lady Furina Her? You're... That was a joke, right? คือภาษาอังกฤษเขาใช้เธอ Paimon doesn't ใช่ไหมแบบ actually ชี know if she's แบบ performed ป on กติ stage แต่ว่า before, but Paimon's pretty confident that she'd เรา be ไม่มั่น really ใจว่า good at it. สรรพนามจีนกับญี่ปุ่น You're อ่ะ not wrong มัน there. She has actually performed คือ in ญี่ a ปุ่นเป็น number โก of กู big ใช่ไหม name แต่ shows ว่า before. จีนเราไม่มั่นใจว่า They were one of the ชายอะไร reasons she ที่แปล was ก so จาก popular. ผู้หญิงปกติหรือเปล่า But even if เขาเลย she's แปล no มาเป็น longer แบบ the เป็นเขา Hydro Archon, it's not like she's suddenly a commoner. She's still an idol to many people in Fontaine, including myself. I just think Lady Furina might idol. feel a bit out of place in an amateur troupe like ours. แต่พวกนายอยากแสดงตามกำหนดการไม่ใช่เหรอ จะมีอะไรสำคัญไปกว่าความปรารถนานี่อีก Well, yes, but... yes but Fair enough. I mean, if she was actually willing to, then of course I'd be honored to have Lady Furina star in our show. I'm sure the rest of the troupe would be delighted too. I'm sure everyone in our troupe has probably dreamt of performing on stage with her one day. Of course, it all depends on whether she's interested. She might consider this opportunity beneath her. No point in stressing about that. We'll only know if we ask her. เฮ้ย And besides, things are different now. There's no reason for her to be all high and mighty anymore. ตอนนี้เขาไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วที่ต้องรักษาท่าทางสูงส่งไปตลอดเวลา จริงหรือเปล่านะ จะยังเป็นคนอีโก้สูงอยู่ไหมแต่กันเถอะไม่ได้เจอเฟอร์ดิน่าตั้งนานแล้ว Thank you for your help. I guess I'll just stay here and wait for the good news. Good luck. ได้เลย Wait, where เรา does จะมีข่าวดี Furina หรือเปล่า actually live nowadays? She used to live in luxury at the Palais Mermonia, but she's moved out, right? ย้าย As ไปอ it ยู่ไหนแล้ว happens, I have her current address here. หุ้ย I can provide it to you. แอบฟังเราอยู่แย่มากแคทเธอรีน When did you get here? ซึ่งอยู่ตรงนั้นมาเดินตลอด I came over when things were starting to sound more promising. I thought I should be at the ready in case my assistance is needed. It is my duty to support commissioners in any way I can. Thank you, ma'am. Thank you so อย่างนั้นก็มี much. คนช่วยดีมาก Now that we've got the address, we'll go find Furina. Back in a jiffy. ถ้าเราเป็นเฟอร์ดิน่าเราจะรู้สึกตกใจที่อยู่ดี พวกเธอรู้บ้านเราได้ยังไงกัน ใครเป็นคนปล่อยข่าวบ้านเรา ไม่หรอกเป็นคนสาธารณะขนาดนี้ มันจบแล้วเฟอร์ดิน่าลุดวิกเหรอ I can't believe they're seriously asking Lady Furina. Seems a little มันต้องอ่าน over ว่า the ลูวิก top. หรือว่าลูวิ Try ก not to worry. May I pour you a glass of water? อุ้ยเทน้ำเหรอ เอาอยากกินน้ำส่งมาแคทเธอรีน สรุปเราได้ที่อยู่แล้วเหรอ ได้แล้ว อยู่ตรงนั้น ในท่อระบายน้ำแน่ๆเลย เกลียดทำให้ฉันดูแย่ เจ้ากับดัก จับคริสตัลไฟอยู่ดีๆแพนมันก็มีฟิลเตอร์เราจะส่งนักข่าวไปสืบ ท่านถึงที่บ้าน อุ้ยบ้านท่านขายหนังสือด้วย Hold that pose. อะไร Did Catherine really give us the right address?
that there's anything wrong with this place. It's just a bit ต่าง of a จาก step พระราช down วัง from the Palais เมโมเนีย Marmonia. อย่างกับฟ้าละกับหิวเลย You know, it's common courtesy to make sure the homeowner isn't in earshot when you're denigrating their abode. โอ้ไม่ก่อนลาก่อนไพวัน Okay, when did popping out of thin air become all the rage? First Catherine and now you. ด่าบ้านกูแบบนี้ I was just out on a เผาบ้าน shopping กูเลยไหม trip. I ran out of macaroni, so I went to grab a few more bags. I used to have a much wider range of choices when it came to food. But now I'm finding that simple, traditional home cooking can be quite delicious อุ้ too. ยใส่ชุดดำมาด้วย แล้วไม่เบื่อเหรอ Not at all. As long as you have different kinds of sauces in, you can have macaroni and tomato sauce one week, macaroni and bolognese the ไม่ next. แต่เราก็กินไทยนะ Oh, sounds like you're really struggling to cope. เอ๊ะเธอดูกำลังลำบากที่ เธอดูลำบากในการรับมือกับเรื่องแบบนี้นะ หรือว่าเพราะไม่มีคนทำอาหารได้แล้ว How rude! Questioning my cooking skills. Sam. The audacity. It's not like I have a very eventful life these days. Actually, I barely leave the house. So I don't see how it's unusual that my meals are a little simpler now กลาย too. เป็นนีดไปแล้ว Besides, I'm sure I could master dishes like la lettre faucilor or blubber profiteroles in no time if I felt so inclined. หุ้ย Ah, Then there go. it is. You don't know how เป็น to นีดที่ทำกับ cook. ข้าวเป็น Not yet, maybe, but... Anyway, what are you even doing here? I do hope you didn't เข้า come ธุระ here กัน just to พวกเจ้า ogle มา at ทำ my อะไร fall from grace. ที่หน้าบ้านข้า Let me first be clear that I'm not taking guests at this time. So if you're just here to clown around, then please be on your way. แต่ตอนนี้ไม่รับแขก ชิว Sorry, we're sorry. Please don't be mad. please don't be mad พันมันก็แค่เป็นห่วงความเราไม่ได้มาเรื่องงานหรอมันต้องอ้อมด้วยพันมันก็แค่เป็นห่วงว่าเฟอร์ดิน่าเป็นยังไงบ้าง Yeah, exactly. What the traveler said. Paimon wasn't trying. จริงๆเราก็ไม่ได้มาแค่เรื่องงานนะ แล้วก็มาทักทายเฟอร์ดิน่าด้วย Exactly holding back either. เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอกที่จริงพวกเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อยนะ My help? Well, maybe you're forgetting that I'm no longer the mighty Hydro Archon. The I mighty don't even have a Hydro vision, Dan you know. Hydro It's nothing Archon that serious. It's just very specific, and you're the one with the power to help. เรียกว่าขาดคุณไม่ได้เลยล่ะ มีแค่คุณเท่านั้นที่ช่วยได้กับจ็อบนี้ Oh? Well, if that's the case, then fine. I'll spare you the lecture about your attitude just now. วิ So tell me, what specifically makes this matter so specific? มันเฉพาะขนาดนั้นเหรอ แล้วเรื่องการแสดงครั้งสุดท้ายของคณะละครให้เฟอร์ดิน่าฟัง I knew you couldn't have come all this way just to amuse yourselves at my expense. After all, I was once the brightest star in all of Fontaine, well versed in all the จริง various performing ดาว arts. ที่เฉิดฉายสุด A ใน mere ประเทศนี้ musical จริง is well เฉิด within ฉายมาตลอด my 500 ปี capabilities. But given the present Ow. circumstances, I'm afraid I must regretfully decline your casting request. ทำไม It sounds like this would be a breeze for you. มันหายไปกับการสลับตำแหน่งด้วยเหรอ But I have made a decision to retire from the stage. เกษียณแล้วจ้าลา Although ก่อน I am no longer required to play the role of the Hydro Archon, the time I spent inhabiting that character has left an indelible mark on me. Centuries of pretending to be a different person changes you completely. I'm not the same person I once was. Of course, that can't be undone now. It's too late, and I have no intention of reinventing myself all over again. ไม่มี But ความอยาก at จะ least แสด I งแล้ can ว say that I no longer desire to play any new roles. แต่อย่างน้อยเราก็ไม่อยากเป็นคนอื่นอีกแล้ว ที่แท้เธอก็คิดแบบนี้เอง Paimon can understand, but this is just a one-off part to fill in for someone who's sick. Surely that's okay. Whether it's a one-off or not, it's a boundary that I've committed to no longer cross. มันเป็นเส้น If กั้น I ที่ฉัน make ขีด an ขึ้นมาแล้ว exception to ฉัน the จะไม่ rule ข้าม now, ไป I'm just leaving a locked door for myself, which would be the same as not having a boundary in the first place. So I'm not going to perform, and that is that. Okay, guess okay. there's no convincing you.
Well, งั้นเราจะไม่ขยันขยอ what ละ else we can do to help out the troupe? Otherwise, they'll just have to disband without any fanfare. Do you know any other actors who might be interested in the role? Nope. ไม่มี Short and to the point. Okay. I've never been great at maintaining relationships. Besides, anyone I've ever worked with probably couldn't wait to get rid of me. อือหือ Since I'm just an ordinary person now, they'll probably just laugh in my face if I go asking them for help. สมัยเป็นเทพใหม่ๆก็คงรักษาความสัมพันธ์ได้อยู่แต่ว่า พอนานวันเข้ามนุษย์มันตายง่ายเกิน มันน่ารำคาญ อ่ะ อย่ามองด้วยคนในแง่ร้ายนะสิก็คุณเลือกเอาหลังชนฝาเองนี่นา Look, I'm sorry, okay? I'm sorry I drew a line in the sand without thinking about every possible grain on the other side. Well, is there anything else we can do? This performance really means a lot to the guy we're working for. Have I not made myself clear? You're barking up the wrong tree. I don't want this job, nor do I know of anyone else who would. Sorry. I didn't mean for that to sound so harsh. I wish I could help, really. But if I thought I had the answer to this problem, I would have said so by now. It's all right, Furina. Paimon just wanted to make sure we tried everything. Oh, everyone in the troupe will be so disappointed. อ่ะ เดี๋ยวเราลองหาวิธีอื่นดูกันเถอะพี่มอน Yeah, I guess that's all we can do now. All right then, we'll see you around, Furina. Toodaloo to you too. ทูเด I'm ลู going home to take a rest now. บ๊ายบายทูเดลูพอดีนะโถถังแม้แต่ถ้าช่วยคุณมันก็จะจบง่ายเกินไปดี มันจะต้อง มี It's too bad, Nga but nga we po have ni- to respect Furina's decision. อย่างเงี้ยเราก็เคารพความ Maybe the thought การ of ตัดสินใจของ performing Furina brings นะ up too many painful memories now. ก็ไม่อยากทำให้เธอนึกถึงอดีตสุดระทม เอาล่ะแล้วมีข่าวแล้วจะบอก ว้าว Huh? What's going on? Are they arguing? เพราะเขาทะเลาะกันเหรอ เอาเงินปาใส่หน้าเขาเลย เขาจะเลิกทะเลาะกัน เชื่อเรา That's besides the point. I'll ask you again. Why did you start looking for a replacement without my consent? When did I tell you I'm going to take a step back? เอ้า You didn't need to คน say นี้คือนางเอก it. เหรอ We've known each other for how long now? We know the signs. But you never tell us about your illness, even when it's clearly flaring up. เดลฟี่ And เหรอ that gives you the right to make a decision on แต่ my เดลฟี่ก็ behalf? บอกว่า ดูเหมือนจะยัง Shortly after you left, จะยังแสด the งต่อ troupe's lead actress came to the Adventurers Guild. She believes that she's healthy enough to perform. เธอยังแข็งแรงพอที่ Excuse แสดง me, ได้อยู่ but can you both take a moment to discuss something else for now? The adventurer assigned to your commission ก has รุณาช่วยหยุด returned. ทะเลาะกันก่อน Sorry, I was just dealing with a little misunderstanding. So, how did your conversation with Furina go? Sadly, it's a no from เสียใจ her. ด้วย We tried to persuade her, but she wasn't having it. She doesn't want to play the role for personal reasons. เธอมีเหตุผลส่วนตัว I ที่จะไม่แสดง Well, circumstances have changed a little, so maybe that's not such bad news after all. You see, our leading lady has just informed me that she's well enough to make it to the show after all. Staging the musical with the full original cast was always the dream, of course. เย้ Oh, right. อ่ะแต่ Sounds like everything worked ก็ดู itself เหมือนจะมี out ปัญหา then. อยู่ ถ้าเราอุตส่าห์ขอร้องให้เฟรดิน่ามาได้ แต่กลับเพราะว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือแล้ว เราคงจะโดนเธอเฉ่งกับ แน่ๆเลย แล้ว ใครยืน ใครมันแอบดูอยู่ตรงนั้น ยี่นี่ได้บอกว่าเข้าปั้มไปพักผ่อนแล้ว Yeah, she'd be livid. We'd get the scolding of a lifetime. โดนด่าหูชาแน่ Jeez, is Lady Furina really so harsh with people? ไม่หรอก Only joking. Calm down. So, guess we can consider this case closed now, huh? Despite the fact that we failed to complete the commission, we were still แล้วอย่า racking บอก our ว่าเควส brains จบตรงนี้ for เลย ideas on the way back. ได้คนแสดงคนเดิมกลับมาแสดงแล้วเราต้องทำอะไรต่อ Look,
There's no point arguing with you about this anymore. งั้นเรา You've ก็ไม่ made ต้องหานัก yourself แสดงคน very อื่นแล้ว clear, ล่ะ so I'll stop looking for a replacement. This is the last chance we have, though. If your illness flares up again, there won't be time to find anyone to replace you. แต่ถ้าเกิด So, ฟุบกลาง are เว you ทีขึ้นมาล่ะ absolutely sure you'll be able to handle it? The whole team is putting everything they have into this final performance. We have to make sure it goes ahead. Yes, I'm พี่สาว completely confident. พี่สาวเป็น I've NPC been ที่แต่ง taking หน้า a ส new วยแล้ว medication from the doctor, and it's working brilliantly. I'll definitely be able to tough it out until the performance day. I share everyone's desire to commemorate all our years as a troupe with a proper farewell show. So the last thing I want is to อุ้ be ย left เป็นละครบ out. อกล่าเหรอ Every one of us thinks of this troupe as their home, myself included. You're right. I'm sorry. I let myself get too worried about the show. I should have asked for your permission first. All's well that ends well. Sounds like the show will go on. ไพมอนรอฉันแป๊บนะ ในที่สุดก็มีคนเห็น หาง Sure. ฮัลโหล เฮ้ย Hey, how did you... I was just passing by because ใช้กำลัง I realized I forgot a couple นั of กเดินทาง items นะ on ไม่ my ทำแบบ shopping นี้ list. อย่าไปจวกจากเทพ Alright, กูไม่ใช่ I'm coming. No need to drag me. เราไม่เคยดึงแขนใครรุนแรงแบบนี้มาก่อน Hello, one and all. I couldn't help but overhear your conversation just now. Furina? Didn't you say you were gonna take a rest at home? What are you doing here? นั่นก็เป็นคำพูดที่เรา I was เพิ่ง just พูดไปนะไพมอน ever so slightly concerned about the situation you mentioned. Yes, จริงๆเธอเป็นคนใจดี teensy bit concerned. ไม่งั้น That's all. ตลอด500 ปีที่ผ่านมา When เธ you อคง came แบ to บ talk with me เลิกแสดง earlier, ไปแล้ว I jumped right to explaining my position and said some strongly worded things. And all before I even had a full grasp of the situation. Anyway, I just feel a bit bad about how it went down. มันสว่างขนาดนี้วะ I'm sorry, Paimon. ใครเปิดฟิลเตอร์ ใครเปิดไฟ Oh, it's totally fine. Paimon didn't take any of that personally. แล้วทำไมถึงไม่มาตั้งแต่แรกล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าน้องชี้แจงไปแล้วหรอ You really have a knack for asking the most uncomfortable questions, หยาบ don't คายที่ you? สุด I felt very sheepish, having had a change of heart after flatly refusing you. And then, to make matters worse, you caught me. But in any case, it sounds like the issue has already been resolved. Yeah. When they ถึงจะ said เป็น they แค่ were การ gonna แสดง ask เป็น for เทพก็ your เถอะแต่ help, ว่า I almost จ had a ริงๆ heart ลึกๆก็ attack. I เรา mean, ก็ยังเป็นคน how ที่ could we be worthy of having ใช่แหละ Lady Furina star มี in ม our นุษย์ที่มีค show? วามเป็นมนุษย์ยังเป็นห่วง There's no มนุษย์อยู่ need ด้วย to กัน think นั่นแห like ละ that. And no need to keep addressing me as lady. Just Furina ไม่ is ต้องเรียกว่า fine. มี I was ความเป็นเทพที่ยังคง wondering, ห่วงใย if มนุษ this ย์อยู่ troop is so important to all of you, ไม่งั้นมันจะแสดง why สม does จริ it งไม่ได้ have ต to ลอด500 ปีได้ disband? ยังไง If the difficulties are purely financial, then there must be a Ui. solution. You could put the shows on pause while you look for a sponsor, for instance. ฉันให้ทุนได้ Everyone seems so devoted to the troupe. I'm sure if you keep chipping away, you'll find a way through. อ้าวมีออร่าด้วย We all want to believe that, but some things are just beyond our control. Everything's been going downhill ever since we lost our หัวหน้าคณะ director. จากไป She was the heart and soul of our troupe. She kept us going. โอ้ Her name was O'Reilly, and she was the founder as well as the เป็นผู้ artistic ก่อตั้งค director ณะ of ละ our คร troupe. And tragically, she was a victim in this serial disappearances โอ้ case. my god What? เป็น That's คนที่ actually how I recognized ละ these ลาย two. น้ำไป It was all thanks to their efforts that the true culprit was brought to justice. But still, no sentence can bring our director back to us. She was a loyal fan of your performances, Miss Furina. They were what first inspired her to get into musical theater. อ๋อต้อง She พูดมิส rallied เฟอรี many น่าใช่ไหม people around her ไม่ who เรียกว่า were Lady Furina destitute ล่ะ or had lost their sense of purpose in life, and convinced them to join her troupe. She wrote her own scripts, acted on stage, and mentored each and every one of us. People loved our performances back then. We seemed to be going from strength to strength. Things were really looking up for us. And then disaster struck. Yeah. After that, the entire troupe fell into disarray. And none of us know anything about script writing, let alone how to handle the business side of things.
we've been doing the best we can. But despite our efforts, things are slowly but surely falling apart. It's agonizing, but ultimately, we'd rather end things now on our own terms than stick it out to the bitter end and watch all our dreams turn to dust. ก็เลยจะ Oh. จัดโชว์แสดงสุดท้ายครั้งนี้ขึ้น What a terrible waste. A gifted artist from humble beginnings who achieved so much and no doubt had much more to give. And then her life was so cruelly taken. I suppose it's fair to say then that this final show, besides being your farewell to the stage, is also your final gift for her? Yes, exactly. We all miss her terribly. Well, good thing I followed the traveler here. After hearing this tragic tale, I can no longer stand by and do nothing. เฮ้ย Furina. I know what you're thinking, but I by no means plan to cross the no boundary I've longer set for myself. stand by แล้ว Besides, they're no longer looking for a replacement anyway. I can, however, provide some artistic guidance from the vantage point of a ไม่ได้ highly จะขึ้นแสดง experienced จะให้คำแนะ audience นำ member. But only if you feel this is something that would help, of course. Oh, most definitely. We'll take any guidance that you can give. We unfortunately don't have any budget for a consultant, though. Will that be a problem? เฮ้ย I คิด don't ค่าตัว need แพงไหม any compensation. ไม่เอาเงิน All I'd ask in return, if you're willing, is that you tell me some more about the life and work of your late director. Something ฟัง I've แค่เรื่อง begun to realize since my ของ departure from the หัวห opera น้า at ค the ณะละคร Glass คนนั้น is that there's a lot you don't see when you observe everything from on high. The law only judges criminal behavior and does not weigh human emotion. The court's verdict can settle the question of criminal liability, but what ไม่ใช่ about ตัว all วัด the ทางอาจ unresolved emotions of the parties involved? What happens to them? และสุดท้ายความรู้สึกมากมายของคนที่เกี่ยวข้องจะหันเหไปทางไหนล่ะ ปล่อยไปตามคำตัดสินหรือไหลไปที่ไกลๆเหมือนกระแสน้ำ An interesting answer. But if you ask me, I think all emotion shall ultimately return home to the heart and slowly settle with the passage of time. Take, par exemple, how this troupe pines for their late director. Things such as this I have never witnessed before, and so I should like to observe, perchance to understand. Still a fan of your old dramatic monologues then, huh? You just want to get back in on the action, don't you? No. This is a completely different situation. Pearls before swine. The name's not Swine, it's Paimon! Would you be willing to join me? Come on, take a break from adventuring to listen to a story. ถือว่าเห็นแก่คุณก็แล้วกัน ยังไงก็เกี่ยวข้องกับคดีการหายตัวไปของหญิงสาว Thank you all so much. Our director was a huge fan of Miss Furina's performances, as of course we all are. All right, follow me. We'll go to our usual practice space. Please excuse the size. It's a little on the smaller side. Hmm. ฮะ นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมเหรอ What โอเค เราเข้าใจได้นะ ถ้าเกิดมันจะได้ไม่ต้องปั้นแบบใหม่เพิ่มไง แล้วก็ปั้นเป็นโดเมนซ้ายแล้วทิ้งครั้งเดียวพอที่นี่คือเวิร์กช็อปใช่ไหม Huh? Lady Furina? What's Lady Furina doing here? นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ Hello all. Allow me to explain. As of today, Miss Furina will be supporting our production of the Little Oceanid in the role of Little artistic Oceanid. consultant. อ่ะใช่มันคือชื่อ These เคว two ส over here are the ones that made it possible. They kindly reached out to Miss Furina on our behalf. I'm sure they need no introduction.
You bet! That was the trial of the century! อุ้ย You helped Man bring our penแบบระดับ director's ศตวรรษเลยเหร murderer อ to justice. We can't thank you enough. การขึ้นศาลครั้งนั้น Please don't mention it. We're just here to join in on the fun. มีแต่คนตึง So, you were saying the little Oceanid? The Yeah, Little that's the name of our Oversea final show. It's an unfinished script left behind by our director. One of our greatest regrets is that she never got to complete it. So, if we can bring it to the stage and make it a successful show, we can all take some solace in that. Wait, but if it's not finished, then อ๋อแสดงว่าที่เหลือคือต้องเขียนต่อใช่ไหมเรื่องนักแสดงไม่ใช่แค่ปัญหาเดียวสินะ Yeah, we've been battling issues on every front trying to realize this dream. Anyway, let me give you a quick summary of what the story's all about. The protagonist of the story is a young Oceanid who transforms herself into human form, despite the protests of her family. She longed to live just like any other human. And sure enough, she found friendship and even love. Everything seemed perfect. But one day, her true identity was exposed, and her world came crashing down around her. So far, so good. A classic tale. What happened after that? คล้ายๆ And กับ that's อีเวน one ต์ตอน of นั้น the นะแต่ issues ว่า we've been trying to deal with. ตอนอีเวนต์ในอีเวนต์ Unfortunately, ในอีเวนต์รอบที่ this แล้ว was as far โอ as ซินิ the ตัวนั้น director got with her script. ตามในเรื่อง We need a proper ending so we can bring this เพิ่งเผย musical ตัว to ต the นใช่ปะ stage. ไม่ได้ But โดนเผยตัวตนต่ people อ have หน้าต่อ different ตา opinions on which direction to take it in. We still haven't decided between a happy ending or a true-to-life tragedy. By true to life, you mean the director's sudden disappearance? Yeah, like they say, truth is stranger than fiction. But then there's the question of whether we really want to use the stage to pass our raw pain onto the audience. Exactly. A lot of the time, people come to watch a show just hoping for some light entertainment. We have to consider their emotional stake in this, not just our own. And one last thing. We're still waiting on confirmation from two of our main อีกสอง actors. คนยังไม่กลับ The มา first is Paulo, who plays the protagonist's lover. เป็นคู่รักของ He's ตัว locked เอง himself away to focus on writing an ending for the script. But the deadline's passed, and we still haven't heard from him. The other is Villemont, who plays the main อีกคนคือ antagonist. He took the director's เป็น death ตัว pretty ร้าย hard. พระเอกกับ Hasn't ตัว set ร้าย foot ไป in ไหน the city since. He did write to us, promising that he'll be there for the final performance, but we haven't seen or heard from him since. So we're not really sure what to make of that. Huh. Although, now that we have Miss Furina helping us, maybe we should take the opportunity to get everyone back together. What opportunity? What do you mean? Maybe you're unaware, but your name has always been like a rallying cry for us. Our director was constantly singing your praises. All of us look up to you as a role model. อุ้ย Oh, stop. You're making me all flustered. อย่าไปยอ Although, ยอเดียวเหลือง not in a bad way. I suspect the reason they're dragging their feet is that they have their doubts about whether the show will really go ahead, considering all the issues you've been facing. But one by one, all the obstacles are being removed. Now is the time to rally the troops. สวัสดีเร Makes เดอร์ทั้ง sense. 500 ล้านท่าน Okay, จากช่องอาร์วี Priority number 1. Let's check in with ขอบคุณ Paulo ท่าน and ที่ see where he's เข้า at สู่ with the การที่ ending. เลทมาวันนี้รับไปเลย He went back to Poisson a few days เรามีคิวเลอร์ ago. ให้หนึ่งตัวนะครับ Said ตาม that กติกา staying in ข a อง friend's ช่อง home might help ไม่ him ท to ราบว่า relax เรเดอ and ร์ต้อง escape การ the feeling of ผมเล่นคิว isolation. เลอร์ตัวไหนครับ I thought the last thing his friend would want right now would ยิ be นดี to ต้อนรับ take ทุกท่านเข้าสู่ visitors. สตรีมเลยนะครับ Given ไม่ว่า that จะเป็น Poisson was Universe flooded not too long ยัน ago. อ่ะต้องกลับไปโฟซองเยอะเหรอ I guess it's the opposite. A friend in แล้ need ว and ก็ all จินาดา that. จินาโดจินาดี yeah, จินาดู maybe he could use some เนอร์ส company. ครับ Poisson. โห ขยี้แล้วจะกลับไปที่นั่น ยังจะกล้าถามว่ามีอะไรอีกเหรอไอ้เธอ Nothing. I suppose my presence will be indispensable if we are to restore his faith in the show. So allons-y. To Poisson! ทัวร์ครัวซองเฮ้ยไม่ใช่ Let's go to ครัวซอง ครัวซอง You're off to Poisson to find Paulo, right?
Have a safe trip. We'll take care of the troop while you're gone. ต่อไปนี้เขาจะชื่อเปาโลเฮ้ยใช่เหรอคนนี้เป็นพระเอกใช่ไหมส่วนวูมองเป็นตัวร้าย Pressure's on now. We gotta make sure we're fully prepared. อุ้ยอย่าโลกเราแค่คนดังที่ผ่านทางมาไม่หรอก ไม่ได้ผ่านมา มาหาเลยเจ็ดจุยเมดูสกับซิเวอร์ละลายสลายไปเป็นเหมือนทิชชู่เปียกเฮ้ยไม่ใช่เหมือนทิชชู่ที่เปียก ทิชชู่เปียกไม่ละลายหรือละลายวะเหลือใครมั่งไม่เหลือIf I remember correctly, this is where he's staying. Who is it? It's me. Is the script ready? เรามาส่งพิซซ่า You came all the way here for that? All right. Forget that for now. จริงไม่ใช่ Just come on out. We've got some great news. Nice try. Look, just give me some time, okay? I'm just wrapping up this last part of the script. I'll be out once I'm done. Okay then. Looking forward to your masterpiece. So, as expected, he's missed the deadline. The ending is one of the most important parts of the show. Even once he's done, it isn't final until we've all had the chance to read through and ทุก make คน sure ต้อง we เห็น agree ด้วย on it. กับตอนจบเราถึงจะแสดง Someone told อุ๊ me ย they'd just seen you in Poisson. I assumed it was a case of mistaken identity, but อา sure เจ้ enough, here you เจ้ว่ายังไง are. เนี่ย And Furina, too. I was wondering if we might run into her. So, you're here for Palo? Looks like he could be a while, so feel free to take a stroll around town in the meantime. I've made all the arrangements already. ฮะ Oh, it's okay. หมาย We ถึง can คือ just รู้แล้วเหรอ wait. ว่าเราจะมา Thank you for being so considerate, Miss Navia. That sounds wonderful. We'll take that stroll. Get over here, you! How oblivious are you? อย่างจริง How are things in Poisson now? Any better? Things are on the mend, but it's a slow process. Some people may never recover from the trauma they experienced. โอ้ my god I'm sorry to hear that. I wish there was something I could do. Please, must our conversations take such a depressing turn every time we meet? We แต่อ all ย่างนั้นนาเวียก็ไม่ have ได้โทษ painful เฟอร์ดิ memories, น่าปะ but we don't have to let them cloud everything we do. And if you're trying to make a new start, perhaps it's best if you don't bring up the past all the time. Thank you for your words of comfort. You make a very good point. But for now, at least, I think I should stay with the way I'm feeling for a while longer. It's okay. These things take time. Moving on from a painful experience is easier said than done. Which brings me to why I'm here. I thought you should probably know that not everyone here is ready to forgive and forget นา after เวีย the เป็นคนใคร Hydro เดีย Archon's ปะ inaction ตา in นา the เวีย face มี of ประกาย catastrophe. ดาวอยู่ในนั้น To avoid upsetting the peace, I told the ไม่ใช่ townspeople มัน that คนละ everyone มัน here คน is ละ a แบบกั member น of the theater troupe, and that you are just an actress playing the role of Furina. It's not a perfect solution, but hopefully it means you won't have to lie low while you're here. อือฮึ That's so thoughtful of you, Navia. Well, what do you expect? I am the courageous and considerate president of Spina di Rosula, after all, like my Spina father before ปี me. โรชูล่า Anyway, that was all. Look after her now. เอ้าแล้วหล่นไปแล้วปล่อยมันเฉยๆอ่ะเข้าใจแล้วล่ะขอบคุณนะนาเวีย Off we go then. Let's take a look up there. I don't have any friends that I can be frank and honest with, so maybe she's right. You're the closest thing to friends that I have. อุ้ยมันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่าเพื่อน ไม่หมายถึงสนิทสุดแล้วณตอนนี้
เศร้าซึมมีแต่คนเงาท่าน้ำในเมืองน้ำกับความเงาI'm so grateful that Miss Nafia was so understanding. To be perfectly honest, แต่ว่าคนอื่น I เขา didn't จะคิด know เหมือน if นาเวี I ยไหม was อะ ready to meet อาจจะไม่ her. อย่า It's เบ้ always easiest to just run away from your problems. But that never fixes anything. ก็ไม่ You ใช่ทุกคน can't ที่จะ get เข้าใจเหมือน around นา the เวีย obstacles without ว่า facing them. So Furina that's ก็ why ทำ you อะไร were ไม่ได้ nervous นอก when จาก they brought up รับบท Poisson. Yeah. I'd be lying if I said I wasn't scared of coming back here. Still, I felt it was something I had to do. As I was saying before, I want to see for myself the things that I never could in the past. I'd be overjoyed if the people here could find it in their hearts to forgive me. But they're more likely to unleash a tirade of vitriol against me. Oh my Which, god of course, I completely understand and accept. ถ้าคนที่นี่ยอมให้อภัยเราคงจะดีใจไม่น้อยแต่ถ้าพวกเขาจะพูดจาดูแดงด้วยเราก็คงยอมรับอย่างเต็มใจเลย รักลุงนัทจุบู คงมีบางคนที่ไม่เชื่อคำพูดของนาเวียแหละ Yeah, I can tell people are watching me. ดูสายตาก็ดูแล้วอย่ามองแรง I'm sure some people here see the idea of someone coming to Poisson ม dressed อง as ได้ the แต่อย่าแรง Hydro มาก Archon as extremely disrespectful. I used to be terrified of the gaze of other people, especially อ๋อ when อย่า they บอกว่า had การที่เปลี่ยนเป็นชุดสี suspicion ดำก็เพื่อ or resentment in ไอ้นี่ their หรอ eyes. ให้ดูไม่เป็นเท I พ guess I แล้ว wasn't quite ready for this after แต่ all. ก็ไม่ได้ลดอะไรลง You're making yourself go มัน through เหมือน all ชุดไรทุก this. ปะถ้าเกิดใส่สีดำแบบนี้ไม่นะที่แท้คอนจะมีอยู่ตรงนี้หรอหรือพ่อแบกเอาไว้มากเกินไปแปลกใจเลยนะเนี่ย What do you mean by that? You expected me to just keep running and hiding from my responsibility forever. Look, there seems to be a crowd gathering over there. โหแล้วเขาไม่ทำอะไรเยอะจังเสียงพูดคุยกันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ Probably time we made a move. How about we check out Spina di Rasula's ship? We should have a view of the whole of Poisson from there. ไปเรือนาเวียกันแอบซุบซิบอะไรกันขอคุยด้วยได้ไหมแล้วไปไหนกันหมดตะกี้มีคนอยู่ตั้งเยอะ NPC หายไปหมดแล้วเขามีอยู่จริงหรือว่าเราหลอนไปเองไม่หรอกการใส่ NPC มาถ้าเราไปยืนคุยมันจะดูเราจะดูเสือกเกินไปแต่นี่ไม่ใช่ NPC Quest ถ้า NPC Quest จะต้องพูดแล้วมีเสียงฮัลโหลผมยังไม่ได้เก็บโอคูลัสที่นี่ I'm ใช่ sorry. ยังไม่ได้เก็บ You probably just wanted a relaxing stroll. And here I am dumping all this heavy stuff on you. We don't mind. It's หนัก actually ก็ปล่อยวาง refreshing to see นะ a different เฟอ side รี of น่า you. Great. Well, I appreciate your company, so please don't disappear just yet. โอเค I don't know whether you can tell, but the years of suffering and loneliness aren't the only reason I have a hard time facing up to who I used to be. As I stand here by the ship, I can't get the images of the rising water out of my mind. One after another, people were taken by the water. All those treasured lives and memories washed out of existence in an instant. They thought their god would protect them. They had absolute faith that when disaster struck, a divine power would save them from harm. And all the while, I played my part to perfection to convince them that was true. But then the floodwaters finally came, and the Hydro Archon did nothing. You ต้อง shouldn't ทำได้ look แค่แส at ดง it จ like ริงๆนะ that. เพราะว่ามันไม่มีพลัง You're อะไรเลย only doing your duty.
มันไม่สามารถทับได้แบบนิวเด็ดที่แบบไปแล้วแบบตึงๆแล้วน้ำก็กลับไปที่ระดับปกติมันเหมือนแบบใช่มันคือการหลอกทุกคน มันต้องโทษตัวเองหรอกนะ I've had to go through so แต่ว่ามันเป็น many moments like หนึ่งใน that แผ for น the ที่จำ sake เป็น of เพื่อ protecting the truth. ผลลัพธ์สุดท้าย As time went on, it got harder เพื่อที่ทุกคน and จะไม่ละลาย harder ต่อ to ไป bear, and I became more lonely and isolated. Eventually, I realized I had nothing left except the truth. I became terrified of completely failing in my task and was haunted by the thought of being left all alone, weeping on my throne. Fortunately, we were able to avoid the worst case scenario thanks to the help of heroic individuals such as yourselves. มีแมวด้วย Everyone rose to their responsibilities, and I finally regained my freedom. But on some level, freedom also means no longer being needed. I have no further use to people. โอ้ไม่มีประโยชน์แล้วไม่พูดอย่างนั้นสิ that way. Hello. อีสภาพคือรางวัลสำหรับคุณนะเฟรดิน่า Reward? อย่างน้อยเฟรดิน่าก็กล้าที่จะพูดความในใจออกมา อย่างน้อยก็ไม่ต้องเจ็บปวดและโดดเดี่ยวอีกแล้ว I guess so. Back then, I didn't even dare to dream about having someone to confide in. I was scared of someone recognizing me for who I truly was and exposing the secret I swore to protect. Believe in the Furina you see on stage. She is the one you can trust. I had to keep all my feelings, all my curiosity about life to myself. No one could be allowed to know. No one That's could be what I really allowed meant when I to said know. I'm no good at maintaining relationships. So that's where you were coming from. Paimon totally thought you were just a bit of a diva at heart. Could you แรง please มากไพ get วัน off my case? I don't know what's gotten into you today. I'm making an effort here. You could at least try to do the same. แล้วว่าการพูดแบบนี้ของเจ้าต่างหากที่จะทำให้คนเกลียด ลาก่อนนะไพมอนมันไม่อยากให้คุณเศร้าเกินไปนะพูดออกมาแล้วรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม I do. I once had nothing but the truth, and now รู้สึกดีขึ้นจะไม่เอาอีก I'm finally free to live ด่า my ไพมอน life อีก again. And even though I have no idea where I'm going right now, at least the choice is in my hands. All right, อย่าง it's น้อยก็มี about ตัว time เลือ to กอยู่ head ในมือ back. Paulo should have finished the ending by now. อุ้ยเสร็จแล้วเหรอ Okay, let's head back and check it out. แต่น้องแมวมานั่งข้างเรานะ น้อง อุ้ยอ๋อมันมีดาเมจฟิสิกอลนิดหนึ่งใช่ไหมอุ้ยการตั้งเสาอยู่ทำให้แมวหมอบ ว้าว ความรู้ใหม่ ไหนเขียนบทเสร็จแล้วจริงแน่นะวิ จริงแน่นะเปา เอ้าเดี๋ยวขอตั้งสักคิวให้หมา Didn't ก่อน you say you needed to watch what you eat? You're supposed to be cutting down on fried foods, not wolfing down copious quantities of fish and chips, you know? Come on. It's not every day ตอน we นี้ get เริ่ม to สงสัย dine ว่า at Spina di Rosula's expense. Can ลู you วิก believe กั how บ generous she ดา is? ฟีเนี่ยใครกัน I'm แน่ not ที่ป่วย about to pass on free food. Anyway, my character doesn't need to be slim and good looking. That's your job. Are you kidding me right now? It's not your character's health I'm worried about, it's yours. I've spent my whole life battling the effects of ill health, and it kills me to watch you willingly ruin โอ้โห yours เขา by กำลังใส่หนัว filling กัน yourself up with junk all the ทำ time. ไงดี Oh no, looks like they're arguing แบบ again. นี้ต้องปาเงินใส่แล้ว จะได้เลิกทะเลาะกัน อะไรเนี่ย We're back. Could you maybe put your differences aside for a moment? เอาล่ะภาคยก You're back. We've been enjoying Spina di Rosula's VIP treatment in your stead. เฮ้ย แล้วทำไมเราไม่ได้ไป Paulo's nearly done. แล้วไหน We shouldn't VIP have to treatment wait ของ too เรา much longer. Great! So you were discussing your characters, right? We heard she's playing the Oceanid who turns into a human girl. What about you? นั่นสินะเป็นไร Me? I'm an Oceanid too.
เป็นโอซินิดเหมือน He กัน was originally supposed to take the form of a crane, but he outgrew that role. Well, ตอนแรก the ต้อง costume เป็น at ร่างนกกระ least. เรียนแต่ตอนนี้ต้องเป็น So now he's โอซิ playing นิด the ร่าง boar หมู instead. กรีดยาค Sorry, sorry. The boar's not a bad character, ำ actually. หมูป่าก็น่าสนใจนะ He's the one who raises the little Oceanid, yes? วิ That's right. He has some pretty memorable lines too, like when he imparts some solemn words of wisdom to the little Oceanid. ฮะ If อะไร you นะ Solemn become Word of human, Wisdom you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Wait, that sounds kind of familiar. โอ้ my god It's the most ขยี้สุด important line in the whole script. I think it's a symbolic statement about our director's life เป็น and ภาพชีวิตของหัว legacy. หน้า She kept quiet about all the trials and tribulations she faced in running our troupe, allowing us to devote ourselves fully to performing. It was only after she was gone that we realized how tough her job really was. อ่า You mentioned earlier that the troupe is like your home. Yeah. I was born with an incurable illness, and once my family found out it couldn't be treated, they decided they didn't want me anymore. I spent some years taking whatever work I could find and trying to manage my illness with various medicines. But whenever I had a bad flare-up, I'd be lying in an alleyway for days at a time. It was like that until the director found me one day. She told me I had a great voice and asked if I was interested in studying singing from her. I said yes. อ๋อ เป็นหัว She หน้าคณะ took ละค me ร under ที่เก็บ her มาเลี้ยง wing, ต่อ taught me to both sing and act, helped me find Mora for my meds, took care of me when my condition decided to flare up. มีบาดเลี้ยงเด็กกำพร้า I หรือ know คณะ it ละ was คร all a huge burden on her. ซาวเวอร์ She sounds like a really incredible person. She really was. She gave everything she had to her troupe and the people in it. All of us were so proud to call her our director. I was a lost child too when she found me. As the child of a murderer, เป็นลูกของฆาต my กร parents weren't around when I was little, โอ้ so มี I แต่เด็ก got กำ sent พร้า to จริ an ง orphanage. The other kids were always picking fights with me. They'd say things like, "Come on, you must be pretty tough if you're the son of a murderer." โอ้ my god It was just to taunt me, though. ทำไมมนุษย์ถึงมีตรรกะแบ I บ was นั้น an easy target, and they knew it. แล้วก็โดนบู One บี้ day, ไม่นะ I got beaten up so bad that I just couldn't take it anymore. So I ran away. I lost all faith in humanity by that point. I lost all Thought the faith to whole world was out to humanity get me. โลกนี้มีแต่คนใจร้าย None of us. Fortunately, the next person you ran into was the director. Yeah. For the first time in my life, I was somewhere I felt safe. And I promised myself I'd stay here until the Be day the kind, be group nice. parted ways. นะ The ทุก day คน you hoped would never come. How times change. Oh, you're finally done? Get your butt over here. There's someone I need to introduce you to. This is our new artistic consultant, Miss Furina. Furina? The Furina? Oh my god, how did you manage to wrangle that? Please, the honor is all mine. I was profoundly moved to hear about your troupe and your wonderful director. I just wanted to do something to help. Same here. ดีจ้า Even so, this is just... Oh, wow. I'm sorry. I'll try to calm down. Now, where was I? Ah, yes, the script, of course. Let me give you a rundown of how the story unfolds in my version of the script. I'm sure you're already familiar with the beginning of the story. A little Oceanid decides she Oceanid wants to ตัวน้อย become กลาย a เป็นมนุษ human ย์ against the wishes of her family. She อยู่ใน finds ต่อต้าน love ครอบ and ครัว friendship in the bustling city. But then, disaster strikes. The people start to notice that all the fresh water in the surrounding area is slowly disappearing. The soil is becoming arid, plants and flowers are withering, and the น้ำ people จืดเหือด begin แห้ง to panic. The little Oceanid, Cleo, and her lover decide to do something about it and investigate the truth of the matter together. In the end, they discover that all the waste and pollution ขยะ created by มล humans ภาวะ over ของ the มนุษย์ years has caused the fresh water to flee the land, as if driven by a consciousness of its own. Consciousness? You mean
the water is sentient? Water as a conscious เฮ้ย entity. น้ำตื่นรู้ There's น้ำเป็น actually ปัญญา quite ประ a ดิษ few ฐ์ stories that explore this theme. ไม่ใช่ตรงนั้น Since the little Oceanid is a water spirit, she immediately understands how the water is feeling. She then tells her lover about her true identity, as well as the truth behind the crisis. น้อง Her คุยกับ lover น้ำได้ accepts her for who she is, and works with her to find a way to bring the water back. However, unbeknownst to them, there were some people eavesdropping when she revealed her secret. The little Oceanid is accused of being directly responsible for driving the water away. เอาแล้วโดนใส่แล้วเป็นคน Faces the greatest ดูด dilemma of น้ำ her ไป life. And then? In the end, she makes the brave decision to sacrifice herself to save her lover and the rest of humanity. เนี่ยมนุษย์ใจร้าย But didn't they all treat Cleo like a villain? Why would she want to save them after that? Well, she mainly wanted to save her lover, plus everyone who'd stood up for her. Through her love for her human partner, she was able to find an even greater love, one that extended to all of humanity. Surely the biggest strength of Cleo's character. There's เราอยา actually กรู้ว่า something else that โซลูชัน bothers ที่ถูกต้อง me. คืออะไร คือการ You สละ know ตัวเอ the งให้กลายเป็น protagonist is supposed to represent the น้ำจืดใหม่เหร director, อ right? เศร้าจัง And she never had the chance to become a hero in our world. If we're serious about dedicating this show to her memory, we should make the ending as true to life as possible. What about if the little Oceanid is hounded to death by people who hate her? Her lover makes sure her secret never gets out, เป็นตอนจบที่สะ and ใจ humanity continues ปล่อย down ม the นุษย์นั่น path to มนุษย์หมู่ extinction. บ้านนั่น That เหี่ยวเฉาไป sounds like too cruel of an ending to me. And perhaps a little irresponsible to แต่มาดู present หัว to แล้วแล้ว the ก็ไม่มีความรับผิด audience. ชอบต่อผู้ชมเกินไป That นะ ending would be a perfect mirror to Director Aureli's death, both arbitrary ทุกอย่าง and ไร้ค่าและไร้ความ meaningless. หมายไปหมด On the day when she went missing, Director Aureli had instructed us all, somewhat out of the blue, to leave the court of Fontaine and wait for her outside the city. We waited and waited at the rendezvous point, but she never came. By the time we returned to the city, she disappeared without a trace. We looked for her. The Gardamex looked for her, but she was nowhere to be found. Increasingly, all the signs seemed to point to her being the latest victim in the serial disappearances case. ซึม The director was the kindest soul in the world. Yet she was senselessly sacrificed for the sake of a so-called experiment by someone who had nothing to do with her at all. But doesn't the way she suddenly told you to leave the city suggest that maybe she had some sense of what was about to happen? It almost seems as if she was แล้วเรากำลัง moving you to safety. ขุดคุยอดีตเหรอ I've been trying to follow up on that ever since, but all my efforts so far have turned up nothing. Villemont might know something, but he เกือบ won't ลืมไปเลย open ว่า up to me. เหลือวิมอง Villemont? The one who's playing the role of the villain? Yeah. He's been overwhelmed by grief. I think the director's death hit him hardest of all. อุ้ย Grief? Guilt, more like. Also, เอาแล้วจะแข่งกันเซาเพื่อ I have a hard time imagining that anyone took it harder than me. ที่ Because, well, speaking of the play being true to life, I was deeply, madly in love. รักสามเศร้าเหรอเนี่ย ไม่นะ What? You โอ้ my kept god that one quiet. It's time to be upfront with you all. No more keeping secrets from each other. We'll never be able to agree on the ทุกคน ending เปิด if ใจ we can't be เปิด honest เข่า about how we เปิด feel. อกเฮ้ยจับเข่า I did เปิดอก tell her how I felt once, เปิดเข่าคืออะไร but she เปิด turned เข่า me คือ down pretty ถ much ก straight ถก away. กางเกงขึ้น She said that we were all like brothers and sisters to her, and she never considered us as ทุก potential คนเป็นพี่ romantic น้อง partners. หัว Not หน้าค that ณะ it ละคร came ไม่ as เค a ยคิด shock เชิง or ชู้สาว anything. It was what I was expecting to hear. So I told her I'd always be there for the troupe, and I'd always be there for her. I said, ฉันจะรอเธอ maybe ตลอดไป one day in the future, ที่คณะ when ละคร everyone's settled into their own lives and on the up and up, and managing the troupe no longer required her constant attention, well, maybe then she could reconsider what she really wanted in her life. And now, that day will never come. Paulo. So if I'm the one writing this ending, then I'm gonna make sure it does right by O'Reilly. I won't let anyone get in the way of that. ออ In เร that ลี่กับ case, เปาโล you have to straighten things out with Villemont once and for all, face to face.
We've all had our differences of opinion over the ending, but those two have never seen eye to eye on anything. One of them has to compromise if we're ever going to reach a final decision. Well, if that's where we're at, looks like it's time to go visit Vilmo. Are you ready to face the truth? พร้อมจะเผชิญความจริงหรือยัง I'm slightly terrified. But for the sake of our final performance, I'll do whatever it takes. Funny you should ask, though. You really do get what I'm going through right now. I certainly do. เข้าใจ Come สิ on, everyone. ป่ะ Allons-y. อะไรนะอารูซี่ฮะ what มันคือแบบคำใหม่ของคำว่า let's go เหรอ May I present? เอ้าทำไมหมาไม่หมอบเหมือนแมว จงหมอบ ก้มกราบต่อเสาหิวนี่ดูนั้น อย่าบังคับหมา แล้ววิวมองอยู่นู่น ไหน เขาบอกว่าเขาซึมสุดในเหตุการณ์นี้ แต่เปาโลแบบเปิดกล่องแล้ว ผมรับหัวหน้าคณะละคร This is tough going. Delphi, are you sure you can manage in your condition? I could ask you the same question. Try to keep up. แล้วเมื่อไหร่สองคนนี้จะเลิกทะเลาะกัน มาดูกัดกันเหมือนไอ้นี่เลย กัดกันเหมือนคู่รัก คู่จิน Ugh, as if this journey wasn't tough enough already without a roadblock. Don't worry. We should all be fine with the traveler here. ฮะ We don't need to take a detour. ไม่ต้องเดินอ้อม ตกมาเลยนักเดินทาง เราเป็นเบสเหรอ Wait, why are you all looking at me? You're not seriously expecting me to fight, are you? We're just curious, that's all. แค่รู้สึก I ว่ายัง don't ไม่เคย think เห็น anyone's ever seen Furina in a fight before. เลดี้ฟอรีนาเขา Yeah, ต่อสู้มา but ก่อนเลย don't you remember why? The Hydro Archon willingly gave up all her power so it could be converted into indemnitium. Miss Furina said so herself. Precisely. And I'm not even the รอด Hydro ตัวไปอีก Archon หนึ่งเคส anymore, so all my power is gone anyway. พลังสิละจ้า As จริง much as it ๆ มันไม่ pains เคยมี me, ตั้งแต่แรกแล้ว unfortunately, I should just stay put. อุ้ยมันหลบหลังเรา I'm ต more อนไหน like a damsel in distress more than anything. ฮะ That sounded so smug. Ugh, secondhand embarrassment is unbearable. ช่วยไม่ได้เลยนะ ถึงไม่มีพลังเทพแต่ก็ยังมีทักษะการต่อสู้ไม่ใช่เหรอ Hey, lay off, all right? My bluff is hanging from a thread here. อุ้ย I'm sorry. I got carried away. Please help us out, would you? Aww. อาจจะขยิบตาทำไม I was so pumped to feast my eyes on fight mode Furina. โอ้ Sorry to leave all the heavy อด lifting บุ to ญลูก you. ตาละ Don't worry, piece of ฟอรีนา cake. ไฟโหมด เจอกันที่ C6 นะ โหแต่เอาสลามน้ำมาคงจะได้ตี มาคงจะตีเข้า Time to shine. ลุงนั่นอย่าแกล้งชาลอต Sage. Oh, my camera. There is no escape. ลุงนัดรีบจบไฟดิไม่อุ้ยมีเหรอ โอ้โห คือถ้ามีขนาดนี้ The show begins. Now you shall perish. กดก็ได้ ทุกคนมาคอมโบคอมจอยผมมา Let's get this show on the road. Now, Bravo! Good show. You certainly live up to your reputation. Yeah, thank you. สมคำล่ำลือ The path is cleared now, so onwards and upwards. เอา สรุปเราต้องไปไหนจริงๆเรามาจากทางที่วาร์ปกระดูกตรงแล้วใช่ไหมไปเนี่ยหรือว่า สิ่งนั้น ใช่สิ่งนั้นไหม ไม่ใช่ลุงนัด
Let me out no โอเคแล้วทำไมวิวมองมาอยู่แถวนี้ Vilma, are you there? Huh? Oh, it's you guys. Wait, what's Lady Furina doing here? ทาดา I can explain. We've been rounding up the whole troop. We now have everyone except you. ดัฟฟี่อธิบายที่มาของเรื่องทั้งหมดให้วิวมองฟัง You think knowing the truth about the director's disappearance will help you write an ending to the script that pleases everyone? ไหนไม่ดูอะไรบอกมา I care just as much as everyone else about making the Little Oceanid a success. That's why I wanted to wait until after the show. เฮ้ย If จะ I open จะ this can of เล่าหลัง worms จาก now, โชว์จบ I just don't want to make things difficult between us. We're supposed to be a unit when we're on stage. คือมันดูกระทบขนาดไหนเหรอ Avoiding the ถ้า truth เกิดเล่า will ไปเรา not จะไม่ help แสดงเลยเหรอ anyone. Unless you mean to suggest that Aurelie's death had something to do with you. I don't want to talk about it. ไม่ได้มันถึงขนาด Listen, นี้แล้ว Vimo. I used to think that my love for Aurelie was a point of shame. I never brought it up to anyone. หรือว่าวิวมอง But now, I've made up my mind to นาย put จะ it ชอบเปาโล all เหรอ on the table. อะไรเนี่ยลุงนะ I'm จะจับ prepared to จะจับ face เรือเป็น everything, to จะจับ sacrifice สามเหลี่ยม everything สุดเศร้า for เป็น the สาม sake เหลี่ยม of แบบ the นั้นสิ show. The Little Oceanid cannot be complete unless we do justice to Aurelie on an emotional level. This is why people think of you as not being the smart one. As you all know already, the troupe was kept afloat not from ticket sales, but donations from the audience. Of course, that was nowhere near enough. We took on side jobs when we weren't performing, but even then, the troupe's financial situation was pretty dire. So, anyway, one day after a show, a merchant came to me and offered us a huge sponsorship. In return, we just had to provide the audience with their drinks during performances. It seemed like a win-win, so I said yes to it on the spot without consulting the director. It was only when the merchant came to deliver the goods that I realized ไม่ใช่ซิน the drink in question ยาเบ้ was synth. ช็อกซินิมา Isn't that the drink paddled by the culprit behind the serial disappearances case? ซินเข้มข้นแค่ไหนกัน แต่มันเหมือนยาเสพติดปะถ้าเป็นถ้า ถ้าไม่ใช่แบบน้ำทะเลเป็นประการเลย ฉันจำได้ว่ามันจะทำให้คนกระปี้กระเป๋าแต่ส่งผลเสียต่อร่างกายมาก I freaked out when I saw the boxes. And I told the director everything right away. She was completely shocked as well. เธอเองก็ตก But ใจ she เหมือนกัน didn't reprimand me for making the decision without consulting her. Instead, she contacted the merchant and stated that the troupe could not agree to this จะ collaboration. บอกว่าเพราะ The เหตุนี้ merchant เอง was ก็เลยโดนปิด furious, ปาก berated us for going back on our word, and threatened to sue us for damages. The amount was astronomical. There was no way we'd be able to pay. And then, I was going to sort it on my own, but the director stopped me. She said that this was an issue for the whole troupe and it wasn't my fault. เผาโลใจเย็นไว้เผาโลทุกคนจับเผาโลไว้เขาจะบีบคอวิวมองละ Things only got worse from there. The synth merchant just wouldn't let up, and then suddenly the director told us all to leave the city one day. I knew then that things must have reached a boiling point. I admit this whole thing was my mistake. I didn't dare to tell any of you the truth back then, and after the director disappeared, I was even more afraid to say anything. ว้าวเรื่องนี้ทำให้พวกเขาสังเกตเห็นหัวหน้าเอาใหม่อ่านใหม่สิเรื่องนี้ทำให้พวกเขาสังเกตเห็นหัวหน้าคณะเรื่องนี้ทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการจัดการกับหัวหน้าคณะใช่ไหม Yeah, I got Aurelie killed. There, I said it. Happy now? Hey, don't say that. you traitor! You knew Aurelie was in danger. Why in God's name didn't you tell us? What do you mean? Why in You God's were name? afraid. This was a life and death situation. We could have saved her. How could you be so stupid? Please, try not to get too worked up. Yeah, listen to him. You need to stay calm. Stay calm? How can I stay calm?
This guy got Aurelie murdered. She was the love of my life. And he has the gall to try and high-road us, claiming that he kept his mouth shut for the sake of the show. How about taking some responsibility for what he's done? All I can say is I'm sorry. Truly. I wanted to apologize to everyone in the troupe, but that won't bring back the director. What good is my apology now? I'm just a coward who made an awful, terrible mistake that I can never take back. Beat me up if you want. Kill me if you prefer. It's what I deserve. แค่นี้คนก็เหลือน้อยแล้ว So I can meet the director and apologize to her in person. ฮะ Get out of my sight. Go, get lost. I don't ever want to see your face again. That's โอ้ enough. เราอันนี้เป็นบท You've screamed and นั่นนะ shouted at each other for long enough. Now pipe down, both of you. เราอันนี้เป็นบท Can ใน you ละคร stop อันนี้ได้ไหม conflating the show on stage with your real-life relationships in the troupe? You keep saying that you want to use this final performance to pay tribute to your director and celebrate her life. How can you do that if you're just using it as an excuse to vent your own emotions? นี่ต้องโดนดุ You're right. I'm sorry. On stage, the lead role is the focal point of the audience's attention. And you're all used to seeing the director as the heart of the troupe. But in her own life, her greatest desire wasn't to be the center of attention. I can tell how much she loved you all and how much she loved the troupe. What she wanted was to build a warm home for all of her brothers and sisters, to shield you all from the storms that rage in the world outside. That's how you should remember her, and that's what you should be celebrating. I understand why you're trying to make her the hero of the story, but isn't she your hero already? After everything she did for you? Yeah. So think hard about what that means. คิดให้ดี And then think again about what you hope to achieve by arguing with each other. If you really hate each other and can't reconcile your differences, then you could just call it quits now. Why bother with the final performance if the group is already fractured? But you can't bring yourself to do that, can you? You care too much about Director Aurelie and the home she built you all to let go. What are you laughing at? I don't see what's so funny. Sorry, I didn't mean it that way. It's just that for a moment there, it felt like our director was back with us again. If she'd seen Paulo and Vilmont at each other's throats like that, she would have scolded them exactly like you did, in that same stern voice. Really? But she sounded like such a gentle person. ไม่อ่อนโยน Of ตร course ง she ไหน was. Even her harshest lectures came from a But place of also on kindness, and it showed. She really was a truly outstanding person. What you said, it really puts everything into perspective. I'm truly sorry. I really meant for this to be a genuine apology, but I ended up making it all about me and my self-pity. รู้สึก It's สม all เพช right. เซ็ตผมเฮ้ย Let's อะไร save all เนี่ย this for after the performance. สมเพ So, ชลุงนัท the ending. What are we gonna do about it? Clearly, everyone needs to take a step back for now and reflect on what really matters. When emotions are running high, things get lost in the fray. The end of the story needs to focus back on Aurelie herself. She's the true star of the show. ตอนจบของเรื่องราวควรจะกลับไปโฟกัสที่หัวหน้าคณะออเรลี่บางทีอาจจะมีวิธีที่จะรู้ได้จริงๆก็ได้ What do you mean? The Traveler is right. You once investigated that underwater synth base and recovered items belonging to the victims. If you could find anything that Aurelie left behind, perhaps we can get a better sense of what she went through in her final days. You really think that's possible? I trust that nobody would object to the ending of the story being based on Aurelie's true feelings. ก็ดีกว่าเรามานั่งเดาตรงนี้ Well, we'll leave this in your capable hands. Come, let's pay a visit to the Palais Mermonia.
The rest of you, head back to the rehearsal location for now and wait for our good news. เราฟังข่าวดีได้เลยเราจะไปพาเลทเมโมเนียอีกแล้วพาเลซิเมโมเนียเพลงเขาแผ่วเบาดังชีวาวันสวัสดีบ้านเก่าของเราปารีสเมโมเนียแอมโมเนียไม่ใช่มันโอ้มันแค่ฟัน มันแค่ฟันเฟืองนาฬิกามันแค่รู้สึกเอง You want to review some recovered items connected to victims of the serial disappearances case? But, that case has been closed for quite a while now. Still, since you were the ones who discovered and submitted the evidence in the first place, you don't actually have to submit an application. Okay, please hold on. I'll have someone dig them out. อย่าไปคุยมาให้ So, this is all O'Reilly left behind. Just whatever she was carrying on her person and this tattered พก old สมุดบัน notebook. ทึกเก่าเล่มหนึ่ง Hey! It's full of script lines! And sketches too! Looks like they show where the different props should be placed on stage. Let me take a look. Maybe there's something in here from after she was kidnapped. Aha! I found something. To whoever discovers this ถึง diary, ใครก็ตามที่เจอสมุดบันทึกเล่มนี้ looks like she kept a detailed record of her captor's actions. She even mentions the truth behind the experiments on dissolving young women. If we'd had the chance to examine this notebook carefully back then, it would have been a conclusive piece of evidence proving Vacher's guilt. อ้าว Vacher took so many lives. แต่ว่าของพวกนี้ก็ไปเจอที่ Unthinkable ไอ้ how นั่น many ใช่ปะที่ฐาน victims ลับ he เลย had. I Man guess kept more O'Reilly gene. must have written all of this down in the hope that her records would one day be of use to investigators. Wait, it cuts off. โดนตัดจบฮะว่ามาขาดตอนมีอะไรเหรอ Her handwriting here gets patchier and more illegible by the line. She probably didn't have much strength left. อ้าว Her final ละลาย words ระหว่างเขียน are... I'll let you read them for yourselves. สะเทือนใจแน่นอนไหนทาดาโอ้ว้าว บันทึกของอาเรลี่มีคนถูกพาตัวไปอีกแล้ว นี่เป็นคนที่6หรืออาจจะเป็นคนที่7ก็ได้เมื่อวันมีคนคิดจะหนีแต่โดนจับได้แล้วก็ไม่เห็นอีกเลยเดือนจะไม่ใช่เมื่อวานสับสนเรื่องวันและเวลามาสักพักแล้วขอโทษทีฉันเองก็ไม่รู้ว่าเขียนลงไปแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าและฉันจะยังเขียนได้อีกนานแค่ไหนฉันพอจะรู้ชะตากรรมของตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้แล้วแต่สิ่งที่ทำให้ฉันกลัวยิ่งกว่าก็คือการได้เจอคนอื่นๆในคณะละครที่นี่ฉันได้ปกป้องเขาไว้จริงๆเหรอขอโทษทีขอโทษด้วยจริงๆฉันเขียนต่อไปไม่ได้แล้วอ๋อฉันคงเป็นไข้อาการปวดท้องก็กำเริบอีกแล้วแต่ไม่มีใครให้ยาฉันเลยcrazy เจ็บปวดจนนอนไม่หลับทั้งคืนส่วนฉันเทียบกับเธอไม่ได้เลยคุณค่าของวัตถุทดลองขอแค่เอาไปใช้งานได้ก่อนจะตายก็คงไม่เป็นไรแล้วล่ะอ๋อก็คือโดนจับไปทดลองใช่ไหมว่าจะคืนร่าง ได้หรือเปล่าแต่จริงๆก็คือ เด็กน้ำบรรพการเข้าไปก็ละลายอยู่ดีที่นี่ชื้นมากฉันเลยแบ่งผ้าห่มให้เธอหนาวจังหนาวจังหนาวฉันเลยแค่อดทนไว้แล้วทุกอย่างจะผ่านไปความพยายามย่อมนำมาซึ่งผลตอบแทนฉันชอบพูดแบบนั้นกับพวกเขามากแต่ว่าคนที่นี่ทนไม่ไหวก็คือฉันเองถ้ามีคนเห็นคณะละครปลอดภัยฉันพวกเขาสำคัญที่สุดได้โปรดกล่าวลาขออภัยใช้ชีวิตการแสดงอนาคตน่าสงสารคลีโอคือชื่อตัวเอก ในบทละครใช่ไหมหน้านี้วุ่นวายมากที่สุดปลายปากกาวกไปวนมาอย่างไม่เป็นระเบียบอ่านตัวอักษรบางส่วนได้อย่างยากลำบากตั้งแต่หน้านี้เป็นต้นไปล้วนเป็นบทพูดของละครเพลงที่ถูกบันทึกหรือคัดลอกมาไม่มีบันทึกในลักษณะของไดอารี่อยู่เลยบทพูดเหล่านี้บางส่วนถูกตัดเอามาจากหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนังสือหรือหนังสือพิมพ์บางส่วนเขียนด้วยมือมีร่องรอยการลบอยู่หลายแห่ง
จำนวนครั้งในการเปิดอ่านก็น่าจะบ่อยมาก นี่น่าจะเป็นสมุดบันทึกแรงบันดาลใจของหัวหน้าคณะอาร์ดี้ She was so terrified. เห็นคนถูกละลายไปต่อหน้าต่อตา อยู่รอความตายอย่างเงียบ She may have been a mighty hero in the eyes of her troop, but at the end of the day, she was only human. I can't bear to think how painful and lonely her final days must have been. Wait. This part on the last page sounds strangely familiar. ๆพลิกอ่านต่อไปก็ยังคงมีข้อความของบทละครเพลงมากมายมหาศาลแต่อาร์ดี้ได้ฉีกหน้าหนึ่งที่อยู่ในนั้นออก และใช้วิธีพับแล้วเอาไปติดไว้ตรงหน้าว่างหน้าสุดท้ายด้านล่างสุดมีประโยค2ประโยคที่เธอเขียนเอาไว้เทียบกับลายมือเมื่อก่อนนั้นนี้แล้วตรงนี้ถือว่าชัดเจนกว่ามากแต่การเขียนดูกินแรงพอสมควรพอจะนึกภาพออกว่าเธอคงใช้เวลากับ2ประโยคนี้อยู่นานแค่ไหนการกลายเป็นมนุษย์หมายถึงการซ่อนความลับต้องข้ามผ่านความเจ็บปวดและอยู่กับความโดดเดี่ยวแม้เป็นเช่นนั้นเจ้าก็ยังยินดีงั้นหรือจากบทละครอันนั้นใช่ไหมบทที่เราได้อ่านเพราะฉันเป็นพี่สาวของพวกเขาสนักพวกเขา If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this still what you want? Isn't that the most important line in the Little Oceanid? Because I am an older sister to them. Oh. So she didn't regret her decision. Even as she sat in silence, waiting for death to come. I'm sure this is what the troupe would have hoped to hear as well. She had their utmost trust, admiration, and love, and she truly deserved it. Let's go. It's time for them to learn Director O'Reilly's final thoughts. อย่าเสียใจไปเลยวิวมองอย่างน้อยนายก็ปลอดภัย หมายถึงแบบเลิกตัวตีได้แล้วเอาล่ะเรามีอาจจะเรียกว่าข่าวดีแต่เป็นข่าวซึมแล้วกัน ข่าวซึมไม่ทุกคนอ่านเนื้อหาในสมุดบันทึกจบบางก็เงียบขรึมแต่ไม่พูดไม่จาบ้างก็ร้องห่มร้องไห้แล้วบ้างก็กัดฟันกลด่าและจะผ่านไปนานเรื่องเมื่อครู่ก็กลับสู่ความสงบและกลมเรื่องเมื่อครู่ก็กลับสู่ความสงบและกลมเกลียวกันอีกครั้ง She deserves a hero's farewell. If that's the only way to convey to the audience the courage and selflessness that she showed in the face of death, then it's a meaningful way to end the story. Even in the last moments of her life, she was still leaving a trail for others to follow. She did her best to protect as many people as possible, even if it meant sacrificing herself. We know what choice our little Oceanid would have made now. I don't think any more discussion is necessary. Well, Vilmont, if we put the past aside for now, do you think you can bring yourself to go ahead with the show? I will channel all my regret and put it into my performance to make this a show worthy of our director. I won't ask for your forgiveness, and you don't need to worry about my feelings. This final farewell show should be about Director O'Reilly and her alone. Then it seems like we've reached a consensus. I have a feeling that this will turn out to be the most mesmerizing performance of your lives. Really? How can you be so sure when you've never even seen them perform before? Don't underestimate my experience. After watching a countless number of musicals, I've learned one important thing. If you want to move the audience with your music, you must fully commit and immerse yourself in your role, pouring all your emotions into your performance. And aren't human emotions, love, hate, regret, and hope
Just the most mesmerizing things in this world. อุ้ย I don't believe anybody could be more The committed most to bringing this mesmerizing story thing. to life on the stage than they are now. Thank you for the vote of confidence, Miss Furina. And thank you for supporting us through all this. Then, let's not delay things any longer. We need to discuss the details of the ending and get it nailed down once and for all. Actually, before that, I'd like to make a proposal. During the curtain call, please allow me to use the director's name instead of my own. Huh? But then... อุ้ย After ก็จะไม่มี all, ชื่อเธอสิ this role was originally meant to be played by the director. I'm just filling in เด for ล her. ฟี่ไม่นะ Besides, a role commemorating her life should be associated with her name. Well, if you're sure you're okay with that, I have no objection to it. จะไม่ถือไม่ติด ถ้าเธอโอเค Now we're talking like a serious acting troupe. All right, I'll leave you to fine-tune your musical while I go and procure a stage. Procure a stage? เธอจะช่วยจัดเตรียมเวทีเหรอ Oh, it's okay. Our usual place doesn't need a reservation. That place? Oh, don't be silly. For an extraordinary show, we need an extraordinary stage. By which อุ้ย I, of course, โชว์สุดพิเศษก็ต้อง the opera เวที epiclese. ที่พิเศษ Whoa, อย่าง wait, ลงอุปรากร No. That's Epiclese. never going to work. It's far too fancy for the likes of us. What are you afraid of? กลัวอะไร Surely you don't think that O'Reilly's story is unworthy of the grandest อี stage คนไหน in กำลังดูถูก Fontaine. บทละครของหัวหน้าคณะละครเหรอ No, that's not what I meant. It is supposed to be your grand finale, right? นี่เป็นการแสดงครั้งสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ เชื่อมันในตัวเองนะ ไปจัดเต็มกันสักครั้งนะ I have no problem with it then. How about the rest of you? อย่าทำหน้ามุ้ยสิ ลุย I'll take your silence as a yes. Thank you for giving us this opportunity. It really is a dream come true. Well, then don't disappoint me. ฝันเป็นจริง อย่าทำให้เราผิดหวังละ If you mess this up, it'll reflect poorly on me too. Come on. We'll need to get the go-ahead from Nervilette. I know just where to find him. เฮ้ย เราจะไปหายูเด็กซ์เหรอ ได้เลย ผู้พิพากษาสูงสุด เจอแน่แต่จะปล้นโรงละครนั้นไม่ใช่ First Miss Furina, now the opera epiclese? If only the director was still with us. Hey, come on. There's no point in dwelling on that now. We have a lot of work to do. Yeah, you're right. Now's not the time to get all melancholy. นี่ไง ความพยายามไม่เคยทรยศใครแต่ว่า ถึงผลลัพธ์มันจะได้หลังจากตายแล้วก็ถูก อย่างน้อยสิ่งที่หัวหน้าโรงละครพยายามมาก็เห็นผลแล้วในวันนี้ Best of luck to you. ขอให้นายโชคดีเช่นกันนะ เอาเขาไม่คุยกับเรา โอเค ได้เลยฮัลโหลสวัสดี During the final scene, maybe we should stop the music just before Cleo takes the stage? อ่ะ หา นิเวเลตกำลังทำอะไรอยู่ กำลัง ยืน มอง ทะเล กับน้องเมลูซีน หรือเปล่า น่าจะไม่ Strike a pay! Look at that! Looks like I guessed right. You were just guessing? ฮะ ไม่ได้รู้ว่าจะอยู่ที่นี่แต่เราแค่เดา ว่าน่าจะอยู่แถวนี้ I knew you'd be here. I'm here merely for a short แต่อยู่ break. มากันนานขนาดนี้ก็ค It ง has ต้อง been รู้ a แหละว่า while, Miss Furina. น่า And จะ you ไปได้ too, ไม่กี่ traveler ที่ in Paimon. What might I assist you with today? I would like to book the opera epiclese for an อยากจะ event. จอง You see, โรงอุปรากร บอกเรื่องราวเบื้องหลังของละครที่ได้แห่งสาย I น้ำให้ understand. นิเวเลตฟัง The process for booking the opera epiclese is complex and can be somewhat cumbersome,
But given that the request is coming from the three of you, I see no reason to make things เฮ้ย unduly พอ difficult. เป็นพวกคุณ3 คน The มาขอ story of the little Oceanid is most fascinating. I'm looking forward to seeing it performed on งั้น stage. จองให้เลย I will say, however, that I am surprised to see your passion for the performing arts rekindled after all that has happened. What do you mean? Do I look จะหมายความว่า excited? ยังไงข้าดูตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ This is the first time that I've seen you like this since your departure from deityhood. At first, I just felt bad about rejecting them. So I wanted to learn a little bit more about their situation. But one thing led to another, and well, here we มีคน are. อินจริง In the past, we sat in our high chairs in the court, giving our opinions on isolated cases, all while knowing very little about the human stories behind each and every one. Maybe it's because I finally become an ordinary person and gained my freedom, but I've developed a great sense of curiosity about their lives. จากตำแหน่งที่อยู่สูง I'm กว่า truly delighted to see you ตุ find ลาการ a สูง new สุด lease on life. สู่สามัญชน Now that you've regained some confidence, have you had any thoughts regarding a return to the stage? Why would you suddenly ask a question like that? ทำไมถึงถามแบ Well, บนั้น if ล่ะ the little Oceanid turns out to be a great success, it will no doubt become a classic. Many theater companies are certain to add it to their repertoire. The experiences and decisions of the protagonist Cleo are all modeled after your own. Naturally, this makes you eminently suited to playing the leading role. It would แต่มัน truly ก็เห be มือน a shame ค if ล้าย you ๆกับ did not take this ดู opportunity คล้ายกับ to allow ในเรื่อง audiences to ชีวิต enjoy ฟรีน่า your อยู่ outstanding acting talents once more. Haven't I already made myself clear? I won't act or perform in any role ever again. เรา No เคยบอกไปแล้วเราจะไม่ exceptions. สวมบท Nor do I Arai. think it is any great shame. There is no lack of fine actors or inspirational stories, either on or off the stage. This experience is a case in point. I feel like I've learned a lot, and it has already been well worth the price of admission. I must admit, though, I'm a little envious. They're quite fortunate to be able to bid farewell to their past in such a magnificent manner. โอ้ I see. Well, โอ้ I'm เธอ glad to learn that you ตอน have เธอ found a บอก role ลา to play that you มันก็ enjoy, ยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะ on the stage or น้ำ not. ท่วมเมืองเลยนะ I sincerely hope the show will serve แต่มัน as จะ the ไม่ได้ดีขนาด grandest นั้น of finales. I will have my staff book the date and mail the relevant paperwork to the troupe once the details are confirmed. Thanks, Nervalet. ขอบคุณนะ You are very welcome. อุ้ยอะไร ไม่ต้องเกรงใจอะไรนี่เกรงมาก Many people were once enthralled by Lady Furina's performances, myself included. I hope that one day she'll be able to understand that our appreciation was always sincere. ความชอบนั้นไม่ใช่สิ่งหลอกลวง แต่ก่อนอื่นเลย จริงๆมันก็ส่งไม่ได้หรอก There are still so many. อะโถเก็บมาโค้ดได้1 ดอก ขอบคุณนะ We'll be it. เอาไว้วันไหนเผื่อเดินผ่านไปที่ ทุ่งดอกไม้นั่น และหาของอัพใต้ทะเล เราจะไปเก็บ ตอนนี้มันกี่ชั่วโมงครึ่งเองเหรอ จริงปะ แล้วมันจะครบ3 ชั่วโมงไหมในวีคนี้ มันจะครบ3 ชั่วโมงไหมครบดี ถ้ามันจบภายใน2 ชั่วโมงแล้วก็จะต้องทำอย่างอื่นเพื่อวีค1 ชั่วโมงนะอะโธ Good news, everyone. It's done. The opera epiclese is booked. จอ Thanks to โลกป my รากร eloquent อีพิ and คลิสเรียบร้อย impassioned speech, Monsieur Nervalet was moved to provide us with a fitting stage for this special performance. We've had to fight every step of the way for this opportunity, but we now have all of the ingredients necessary to stage a truly spectacular performance. A touching story, a magnificent venue, and last but not least, a passionate and dedicated cast. Now, let's work together and make this show the best it can be. This is truly wonderful. The sooner we can finalize the ending, the more time we'll have to rehearse.
Fiamma and I just went over some parts of the script and tweaked a few things. I think it's really going to resonate with the audience now. Wow, you two had a constructive conversation? That's great! Oh, communication is vital to any good performance. Look at us. We've come so far. I never could have วันก่อน pictured ยัง this เกือบ scene จะ a few กิน days หัว ago. กัน แต่มันก็ต้องทำงานด้วยกันนะ Even though Furina's still being a bit of a drama queen about it all, she's really fired everyone up. ถึงเฟรดิน่าจะพูดจาเวอร์วังแต่เธอก็สามารถทำให้ทุกคนกระตือรือร้นขึ้นแล้วนะอยากจะชมธิดาแห่งสายน้ำเร็วๆจัง Please feel free to give us any comments or suggestions you have. We really value your input. Hey, Loic, get over here. Time to practice the opening number. โอ้วิย้อมผมเป็นในนี่ด้วย เหมือนตัวโอชินอยู่ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เลยชอบแบบนี้นะอันนี้มันเพิ่งมีตั้งแต่ตอนไหนอะเนื้อเรื่องหลักปะ Cursed Cleo. ไม่เป็น She อี stole เวน the ท์ที่แล้ว waters of ใช่ไหม life from us. She's a Event fraud, ขวดแก้ว and she must pay for her crimes. This has nothing to do with her. The ignorance and hatred of our people is to blame. How can we hope to win back the water's favor if we don't change our ways? This guy could be useful. ไม่ใช่ดิ Take him hostage. เนื้อเรื่อง If ที่ Cleo wants him มา back, เป็นแบบ she'll have ภาพ to นิ่ง show herself. ตั้งแต่อี Leave เวนต์นั้ this นพา place, อีเวนต์ oh little Oceanid, อีเวนต์ประลอง and never, แย่งมงกุฎ ever ของ look ซูเมรุปะ back. ราคาทะเลาะกัน ชอบน้ำพุปลอมอะน้ำพุปลอมน้ำไม่ไหล Everyone's really throwing themselves into their roles. I haven't seen such a fine performance in a long time. If only. What should we do? It's almost time for her to take the เอ้า stage. อย่าบอกว่า Why? เอาอา Why การ does เปิด it กำ have เริบ to be now? Hey, what's going on? You're due on stage any second now. Oh no, not again. But why? What about your new meds? Did they stop working? They've been getting less and less effective over time. I've had to keep increasing my dose. เอ้า What? I thought they cure it. So they were only managing your symptoms? I ดื้อยาละ figured สินะ ไม่นะ whatever it took to get me through this final performance. How could you do this to yourself? And after that lecture you gave me about not looking after my health. I'm sorry. I've let everyone down. You... This is a conversation for another time. How can the show go on without its star performer? Miss Furina, I'd like to make a request of you. Say no more. If you're sick, you need to rest. I know what you're going to ask. เฮ้ย Loic, What? your character has no more scenes, correct? Oh, yeah. I think my scenes are all done. Although, I do have one more line. But I guess another guy in the troupe with a similar voice register could take it. Why? Please take Delphi back to her place to rest. I'll sing the finale. ตรง From นี้ the ใช่ไหมคะซีน sublime to the ridiculous. แค่ร้อง After all that, แต่ว่า everything's come full circle. Thank you, Miss Furina. I'm so sorry to put you in this position after everything you said. ก็เป็นการเบรกเส้นที่ตัว Never เองขีด mind. ไป What's สินะ done is done. It's really my own fault for getting in too deep. No one likes regrets, myself included. Leave it to me. I've watched you rehearse so many times that I've learned Cleo's part by heart. I do not doubt your acting Hui. skills, but please allow me to ask just one more question. After all, this show is dedicated to the life and legacy of our director. What, in your opinion, is the reason Cleo shines so brightly? แล้วมาถามคอมเมนต์กันตรงนี้ ว้าว It's her pure heart. Despite all the pain and loneliness she had to endure, she never once stopped believing in the beauty in this world. Well said.
I leave Director O'Reilly in your hands. อ้าวแล้วต้องทำอะไรต้องอ่านบทสุดท้ายของไอ้นั่นเหรอเขาชื่ออะไรนะ คุณผู้ชายคนนั้นในที่สุดผมก็จะได้ดูคัสซีนนี้ในเกม Is she here yet? Will she get here? She's not coming. You're wrong. เธอไม่มาหรอก She's here. ไม่เธอมาแล้ว Si je pouvais vivre dans l'eau, le monde serait-il plus beau? Me pardonneras-tu, ô chère mère? L'eau dans son courant fait danser nos vies, et la cité elle nourrit, ainsi que toi, mon doux amour. But what about your wish? My wish. If you become human, you can reveal your secret to no one. You will face suffering and loneliness. Is this truly what you want? Le grand amour ne suffit pas, seul un adieu fleurira. C'est notre histoire de vie, douce et amère. Je serai toujours là, à voir le monde et sa beauté, et ça ne changera jamais, jamais.ใช่มันยังไม่ได้เก็บพอยวิวตรงนั้น อุ้ยเอาจริงๆผมว่าเควสเนี่ยอาจจะซึมกว่าเควสหลักอีก ผมรู้สึกว่าเควสนี้ซึมกว่าเควสหลักอีก ได้วิชั่นมาแล้วใช่ไหม Is it just me? Or was that Lady Furina on the stage just now? ใช่หรอ She hasn't been seen for a while now, and she just appears out of nowhere? Gotta say, though, her acting skills are as superb as ever. The little Oceanid, Cleo, played by Aurélie Fumont. Wait, that's not her name. What's going on? งงดีงง I ดี don't know. Maybe it's just a doppelganger. ดับเบิลกิงเกอร์ I've spent a lot of time out of the spotlight, and they didn't use my name during the curtain call either. Hopefully not. เป็นคนหน้าเหมือนเป็นดับเบิลกิงเกอร์เฉย It's too bad that I had to break the one clear rule I'd managed to make for myself, even if I had no choice. Still, I have to admit that, despite everything, it felt good to be back on the stage again. Finally, we would like to give a special thanks to our artistic consultant and event coordinator, Miss Furina. Hey, that's not what we agreed on. โดนเหลี่ยมคืน So it was Furina after all. She's back. Honestly, what is he doing? He should have run that by me first. ต้องโดน All right, calm down. Don't be mad. This was a group decision. We just didn't want your contributions to go แล้วตกลงกันแล้ว unacknowledged. แต่ไม่ได้ตกลงกับคุณ After all,
It's been the rule in Fontaine since ancient times that everyone's work, visible or invisible, is equally deserving of ไม่ว่าจะอยู่ recognition. เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังทุกคนควร Yes, I know the จะได้รับ rule, but คำชม it should still be applied on a case-by-case basis. I wasn't ready for this yet. It's no big deal. What's the worst that could happen? เอาหน่าอย่างมากเดี๋ยวก็มีคนมาขอลายเซ็นเอ๊ะ Oh, yeah? Well, since you think it's so easy, you can sign for me. เซ็นแทนค่าไปละ Talk about that อย่า crazy เบ้ thing that happened during the show. It nearly gave Paimon a heart attack. พายมันกบหัวใจวายตายเนี่ย Where she was supposed to be and was about to drop the prop vision, and then suddenly, a real one popped out of thin air. Oh, that. ฮะ ในบทมีการให้วิชั่น I ได้ have หรอ no idea what happened there either. But hey, it worked pretty well, didn't it? I'll bet the audience has never seen such a realistic prop. Wait, what about Dolphy? I wonder how she's doing. อ่ะนั่นสิ Let's go check on her as soon as we finish clearing the stage. Yes. Plus, she'll definitely want to hear how the end of the show went. If nothing else, we can safely say that we accomplished what we set out to do. มาถึงเทคแคร์ไปถึงที่ปลอดภัยแล้ว ในสุดก็จำได้ใช่ไหมแล้วเขาชื่อลูวิกจำได้แล้ว เดี๋ยวนะถ้าตามหมดคือจะต้องมีวิชั่นหล่นมาด้วยเหรอไม่เห็นจะรู้เลยอะไรเนี่ยคิริโมโตะ Did anyone see where Miss Furina went? Oh, I want to get her autograph, but I can't find her anywhere. อุ้ยเสียใจด้วยนะ ที่ไม่เจอเลดี้เฟอรีนาไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ I thought Cleo's actor sang very well. ซาบิน Why did they swap her out at ซา the แบง end? ซาบิ I นี่ don't know. Maybe that's just how it was scripted. ทัสซอส โหแล้วคุยได้ทุกคนเลยเหรอ ว้าว I wasn't expecting such an incredible performance from an amateur troupe. They didn't seem out of place on the big stage at all. Yeah, their technique could use some polish, but the performance in general felt very believable. Hit all the right emotional notes. I think it'll stay with me for a while. รู้สึกตราตรึงใจคุยได้ไหมคุยได้ไหมผมจะคุยเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ได้คุยอุ้ยชื่ออ่านอะไรใจแงกเหรอ What a surprise! Seeing Miss Furina on the stage? This ticket was money well spent. Yeah, I agree. Say what you want about her, but she's flawless when she's on stage. She is flawless when she on the stage ไรที่ติน่าจะหมดแล้วไหมหมดแล้วแหละมั้งใช่ไหมหมดแล้วมีใครแอบอยู่แถวนี้หรือเปล่าแบบนายเบียมาดูยาโฮโอเคไม่มีเราต้องไปที่ไหนอ้าวกลับคณะละครได้เลยกลับเวิร์กช็อปน่าจะเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยไหมถึงจะครบ3งั้นเราจะไปเดินเก็บดอกไม้แล้วกัน ฮันนี่ Ah, you're back. She's doing okay. Her condition stabilized after taking some of her original medication. From experience, though, I'd say she still needs a few more days of rest. How did the performance go? Was it a success? Did the audience like it? จริงมาก You'll be glad to know it was fantastic! Also, you're not gonna believe what happened while Furina was on the stage. You'll probably be able to read all about it in the Steambird first thing tomorrow morning.
That's wonderful. โอ้แต่ว่าเดลฟี่ก็คือไม่ได้อยู่บน I'm so sorry เว I ที failed to see it ไม่ through ทั้ง to สอง the คนนี้ไม่ได้อยู่บ end. นเวทีเลย I guess I was wrong to try and tough it out to begin with. No, don't worry about it. Like they told me after announcing my name during the curtain call, everyone's work deserves recognition. Even though you couldn't see it through to the final scene, the audience was very impressed by your performance. ไม่เป็นไรนะเดลฟี่ It's safe to say that you เธอสามารถ made ดู your ตอน mark จบ on this memorial show. วิดีโอตอนจบได้ One ที่ way or YouTube another, we did it. I've had bad luck ever since I was born, so I never expect things to go smoothly in life. I'm just happy to know that we went out on a high note. That's all that matters. We went out Blaming your in bad a luck high again, are note. we? Maybe if you didn't push yourself past your limits so much, your illness wouldn't be flaring up all the time. Oh, don't you start. I don't have the energy to argue with you right now. Aw, you two clearly care a lot พูดออก about มาแล้ว ว่าเราดูสนิทกันจัง I don't know what you're talking about. You mean we never stop arguing with each other? อ่ะฮะ โอเค ได้เลยถ้าคณะลุกหมดแล้ว So, any plans for the next step? After the brilliant performance you put on, the reputation of your troupe is sure to spread through Fontaine like wildfire. You won't have to disband if you don't want to. ถ้าไม่อยากยุ You บ could ก็ไม่ต้องยุบนะ capitalize on the rave reviews and license out the little Oceanit to the bigger theater troops out there. That would do wonders for your financial situation. No, we should still disband. Yeah, it's what we all agreed to. After all that's happened, I should give you guys some space. But maybe our paths will cross again one day. เฮ้ยเราจะได้เจอกันในอนาคตอย่าเพิ่งรีบสิ ยัง อยู่ฉลองกันก่อนได้ไหมพี่ พี่รีบจัง ยังไม่ยุบตอนนี้เป้า I still want to keep performing, so I might join another troupe. After watching Miss Furina's performance, ไว้เจอ I กันวันหน้า think I'm ป้าใหม่ starting to understand our พี่ director's infatuation with musicals. You should do it. It suits you. I'd originally hoped to keep performing too, but I don't know if my health will allow me to. Oh, so now you finally got your priorities in order. I guess I'll hold off until you've properly recovered as well. What about you, Miss Furina? Any future plans? Well, frankly, I think a return to obscurity is no longer an option for me. I'm sure a slew of consultancy requests will hound me wherever I go until I finally acquiesce. You rather sealed my fate there with your special thanks at the end of the show. Sorry. It's quite all right. No need to apologize. What I meant to say is that this whole experience has shown me that perhaps I'm not as averse to a return to the stage as I'd previously imagined. Maybe Nervilette was right. Maybe Cleo is the right role for me. I still don't wish to pretend to be someone else, but I do have a desire to express myself. So, maybe the show will go on for me after all. ไม่ต้องแบ่งชัดเจนขนาดนั้นหรอกทำตามที่ใจต้องการเถอะ แค่มีความสุขก็พอแล้วแต่จริงๆ มันก็มีคำพูดที่ว่าอะไรนะ ชีวิตก็เหมือนละครเวทีปะYeah. There was once a time when I was an actress in a masquerade, seeking only to hide the truth. But from now on, I want to spend my time learning real stories about real people and how they touch the lives of others around them. I want to watch them blossom and wither, see them refined on the page, retold on the stage, and remembered long into the future. I'm sure this is what captivated director O'Reilly as well. Sounds like you're ready to stop running from your true calling. The more you get out into the world, the more you'll discover what a fascinating place it is. คราวหน้าเดี๋ยวฉันขอเชิญคุณบ้างนะฮะ Then it's a deal. If a vision is a gift from the gods, then I should do my best to honor it.
เย้จบแล้ว จริงๆเขาบอกว่าส่วนตัวเนื้อเรื่องวิชั่นอะต้องไปอ่านในบทของมาถึงอ่านในเนื้อเรื่องตัวละครของเดวิเลตว่าจริงๆเทพก็มีส่วนในการให้จริงๆสรุปแล้ว ไม่รู้อะมันยังคลุมเครืออยู่หมายถึงจริงๆเราจะมีแค่ไรเดนคนเดียวปะที่บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องการให้วิชั่นเพราะว่าเข้าไปในแดนใจวัสุดตั้งนานแล้วจริงๆถ้านับเป็นคนที่ถือโนสิตถือบัลลังก์ตอนนั้นก็เป็นยาเอกปะเป็นยาเอกในช่วงหลังจากเกือบ500 ปีที่ผ่านมาแบบยาเอกเป็นคนถือโนสิตไว้หรือว่า ช่วงที่เอไม่ทำงานคือยาเอกเป็นคนให้วิชั่นเหรอ ก็เลยแต่คนสวยๆกันเหรอมันดูเมคเซนขึ้นมาทันทีดูแย่ขึ้นมาทันทีตรงนั้นยาเอกเป็นคนให้วิชั่นไงแล้วก็จะเลือกแต่คนสวย It's ironic to think that in my หมา whole จะ2-3 ตัว time as a god, I could only ever dream of receiving this kind of power. And now that the gods have given me their blessing, it actually feels more like I'm finally able to take my fate in my own hands. เฮ้ยจริงเหรอ Is Take your fate in that your how own hand humans feel about it as well? จริงหรือเปล่ากุมโชคชะตาจริงหรือเปล่าหรือโดนกุมเหมือนเดิม I mean, of course I have some regrets, but There'll be plenty of opportunities in the future for us to tell the แต่ใครมีนิว stories เลต that ก็ we ไปอ่านเอ want ง on นะ stage. เรื่องเกี่ยวกับวิชั่นว่าปัจจุบันรอแบบไปในทิศทางไหนละ Now that the buzz is worn off, I feel ready to pass out. บูราด I'm just finishing packing up. As soon as I'm done, I've got an interview with the Steambird to get to. Thanks to all your help, the show was more perfect than we ever could have hoped for. But most of all, I want to thank you for giving me the chance to finally say farewell to Aurelie. already ยำโอ้แล้วเขาเป็นพระเอกมีสัมภาษณ์ต่อ thank you soสู้ๆนะ much. I feel like I've rekindled the passion I had when I first joined the troupe. It might turn out to be too little, too late for me. But still, this has been the experience of a lifetime. แจ๋วเฮ้อดีจัง แล้วจะกลับเข้ามาได้อีก เอ้ย กลับเข้ามาอีกได้หรือเปล่า น่าจะไม่ปะ มันไม่น่าจะใช่แบบที่เขาเข้าออกได้คือจบเลย จบแล้ว2 ชั่วโมงปะหรือชั่วโมงนึงลุงนัทจะไปหาของอัพเฟอร์ติน่าแล้วกัน เก็บดอกไม้กัน เกมจนเจ็ดชัดเชียและเลซี่เราจะปล่อยแล้ว10 ปีนานแค่ไหนก็ไม่รู้มันจะฟาร์มอะไรแล้วซัมเบย์ซัมฮาววิเรื่องคนจะไปเดินเปิดบับจริงๆเขาบอกว่า Lumidus Harbor มันเชื่อมกับหมู่บ้านจงชาลีใช่ไหมเราจะเปิดแมปแถวนั้นได้ยังแถวนี้เหรอ แล้วตรงนี้คืออะไร ที่ลุกล้างว่างเปล่า ก็เลยกี่โลผมกะว่าเดี๋ยวไว้10 โลค่อยกดอีกทีเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะ60เท่าไหร่ละ65ปะใช่มัน65แล้วแต่มันก็75มันน่าจะ มันควรจะออกได้แล้วมันก็อีกไม่เกินบวกลบไม่เกิน2 โลบวกลบไม่เกิน2-3 โลเดี๋ยวนาเวียค่อยว่ากันว่าจะกดหรือว่าจะกดไหมจะเก็บไหมหรือจะข้ามเลยลุงนัทควรจะกลับไปที่นี่
สิ่งนั้นอยู่ไหนอุ้ยบ้าน่ะแถวนี้ไม่มีกล่องไม่น่าเชื่อแต่จริงๆผมเปลี่ยนนโยบายการทำเควสประจำวันแล้วเปลี่ยนจากการเดินทำเควสเป็นเก็บกล่องเพราะเดี๋ยวนี้เก็บกล่องก็ได้เดลี่เควสใช่ปะถ้าเกิดเราค่อยๆเก็บไปสักวันหนึ่งกล่องมันก็จะหมดเราก็จะตำรวจโลกครบผมเลิกทำเควสใช่แจ๋ว Splendid! More interesting trinkets for me. ฮะอะไรนะ more splendid trinket what ตรงนี้คืออะไรเท่จังอ๋อตรงนี้คือกบเหรอไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นกบได้ยังไงลุงนัทตึ๊ดตึ๊ดมีดอกไม้แถวนี้ไหมแต่ชอบเพลงฟอนเทนจังมันฟังสบายดีอะผมมาไปเปลี่ยนในการน้ำชาแบบเรียบร้อยละยิ้วอะไรเนี่ยหุ้ยโอ้ใช่เราไปเก็บเราควรจะไปเก็บวิวพอยต์ปะแล้วเพิ่งนึกขึ้นได้แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องไปเก็บวิวพอยต์ที่ตั้งแต่แพทแรกจนแพทปัจจุบันยังไม่ได้ไปเก็บวิวพอยต์ที่โรงละครแล้วทุกครั้งที่ขึ้นคาสินก็จะแบบว้าวใช่ยังไม่ได้เก็บมันจะได้ยินเสียงอะไรปะมันต้องไปปิดเสียงดนตรีแล้วก็ยืนแช่ในนั้นนะถึงจะได้ยินยาฮูแล้วเขาขึ้นไปยังไงกันอะปีนเอาเหรอมันมี achievement ปะการที่ขึ้นไปนั่งตรงนั้นอ่าฮะโอเคเราพอจะเห็นทางละเฮ้ยอย่าขัดขวางเราให้เราจริงเหรอมันต้องขึ้นไปได้สิมันต้องมีวิธีขึ้นที่ร้ายกาจแบบโอเคหมายถึงมันไม่มีวิธีขึ้นที่ถูกต้องเราจะขึ้นด้วยวิธีที่ร้ายกาจเหรอคนนั้นเขาอยู่ไหนอะเจอแน่
Are you sure it has to be me? Fine. Let's get. Give me a moment to compose myself. เราค่อนข้างมั่นใจว่าจะต้องเป็นนายมาเด้อ Here we go. มันต้องกด E ใช่ไหม ไม่ได้เราก็จะต้องวางเสาไว้ด้วยโธ่เอาใหม่แผนของเราคือ ไม่ใช่ Come into being. แล้วมันจะตีกันปะ Crumble. นั่นดี Squall and fury. Yahoo! Behold. แล้วมีวิธีขึ้นที่ดีกว่านี้ไหมเอโตแล้วนี่คือฉิงมะ Rise. Squall and fury. Sounds good to me. I follow the wind. อุ้ยเรากด E ได้ทีเดียวเรากด E ไม่ได้2 ครั้งลุงนัทลุงนัทไม่ใช่คาสนะ E ร้อย Crumble. ผมไม่อยากใช้ทาวเวลเลอร์มันโกงเกินไป Quake. Brace yourselves. เอาโกงก็ได้เอายอมแล้วอ้าวแต่ต้องไปเปลี่ยนไปทางหินปะลุงนัท There's still a long. ใช่ คือก้อนหินเทวดามันวางได้เยอะกว่า แล้วมันจะเล็งได้แล้วมันก็เกาะได้ฝากไว้ก่อนเถอะแต่มันมีอาชีพไหมไม่รู้ ผมจะขึ้นไปนั่งก่อน เห็นบอกมันนั่งได้ใช่ปะที่นั่งนี่มันคือฝั่งตรงข้ามมันคือฝั่งไหนฝั่งนิวเดตหรือว่าฝั่งเฟอร์ดิน่าเราไม่ได้กลับมาที่เมืองหินนานมากแล้ว เพลงตรงนี้ก็ดีนะเพลงตรงชัดซึมแต่ว่ามันเศร้า
อ๋อมันต้องเป็นที่นั่งของดิวเดตปะที่นั่งแล้วจะได้ achievement แล้วของเฟอร์ดินาล่ะไม่รู้ลุงนาดไม่ผมจะลองผมจะไปทุกที่ Here we go. คาซึฮะก่อไว้ก่อไว้ Let's play. ฮิอุ้ยอะไรเนี่ยเราจะไม่ได้จริงๆเลยเฮ้ยนี่เฮ้มันจบละอ้าวแต่นั่งแล้วไม่ได้อะไร มีไว้ให้นั่งแต่ไม่ได้แต่นั่งแล้วไม่ได้อะไรทำไมกันแล้วเราขึ้นมาทำไมอะแล้วถ้าเรานั่งตรงนั้นจะได้อะไรไหมเราจะได้เราจะถึงก่อนไหมเฮ้ยเราจะถึงไหมเราถึงแต่เราก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันแต่มันเหมือนกับที่ก็ทำมาใช้ในงาน TGS กับอีเวนต์ตึกสยามสเคปได้เลยมันกันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันใหญ่กว่าปะมันดูนั่งได้2 คน3 คน ที่เขาทำออกมามันดูใหญ่เบื้อวังปะไปเก็บหญ้าเก็บดอกไม้ต่อตรงนั้นคืออะไร ตรงนั้นคือโรมาดีไทม์หรือว่าเฮ้ยเรามีเควสขึ้นมันตกใจเป็นไรพี่ยาวไหมเราไปทำเราจะได้นอนไหมคืนนี้อาจจะได้นอนอยู่มั้งขอเก็บดอกไม้ก่อน Who's our target this? ลาก่อนท่านโชกุน Take it easy. เดี๋ยวเราเก็บก่อนค่อยกลับเมืองแล้วกัน Take it easy. Take it easy. มันก็เป็นกระจุกก็ดีนะ มันจะได้เก็บง่ายๆ แต่ถ้ามันขึ้นต้นละหลายดอกมันจะดีกว่านี้มาก Take it easy. Busted. Take it easy. แถวนี้หมดแล้วหรือเปล่าไม่น่าจะหมดแล้วมั้งแต่อย่างไรไปดูเควสตรงนั้นอะเควสอะไรเอ่ย
ฮ้ยละหมาโดนขัง A chest full of valuable. Things are about to get dicey. Take it easy. ชายหนุ่มผมแดงสวัสดีน้องชายสวัสดีพี่ชาย อ๋อเขาคุยกันเหรอหรือเขาคุยกับเราเธอพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นแล้วก็เจอกับเข้ากับพวกเรากำลังเล่าใช่ไหมโชคไม่ดีแล้วล่ะเอาแต่นี่ไม่ใช่สัตว์ ไม่ได้พูดถึงเขากับหมาของเขาจะเป็นดาวกับไพมอน พวกเราโชคไม่ดีเลยนะฮะไพมอนทำไงดีเราโดนปล้นแล้วล่ะ นี่เธอจะไม่ปฏิเสธก่อนเหรอว่าจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยง เอาโอเคเธอเป็นลูกโป่งเราลืมขอโทษอุ้ยนี่ไม่ใช่โปเกมอน อย่าจับไปขายมันต้องพูดมากปฏิกันเดี๋ยวก่อนรอก่อนวัดอุ้ยมีคนเสียสละตัวโอ้แล้วคุณเชื่อโจนได้ไงเนี่ยคุณพ่นของผมแดงฉันเองก็ทุ่มเทกับการอ่านพวกตัวชั่วเหมือนกันหยุดก่อนฟังคำแนะนำของฉันก่อนทุกคนการต่อสู้ที่และจุดหมายแบบนี้ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ฉันอยากเห็นนะเคเขาโอเคเปล่าน่าจะไม่โอเคนะไพมันดูจากคำพูดแล้วจ่ายเงินให้โจรด้วยฮาวิแชมกับจิงเกิลซาบซึ้งมากจริงๆอุ้ยเขาจะปล่อยเรากับไพมอนไปเอ้าแล้วเราจะปล่อยพ่อหนูพบแดนไปกับโจร2 คนจริงเหรอทั้งที่สามารถจ่ายเงินที่ฉันช่วยแก้ปัญหาได้บางทีเขาอาจจะพวกเขา3 คนอาจจะกำลังแสดงละครอยู่ก็ได้จริงเหรอเราจะตามไปเผื่อกันได้เลยแพมอนได้เลยแล้วเขาจะอยู่ในกรงเพื่ออะไรแล้วหมานี่คืออะไรเป็นสินค้าไหมวังโกโดกินโดก็หนีดิโนเว้ยแล้วตีไม่ได้ด้วยเป็นหมาพิเศษเป็นหมาที่ทนดาเมจทุกประการ ตันตานี่คือสิ่งงานที่ตกลงกันไว้ขอเพิ่มอีกหน่อยเฮ้ยได้คืบเจ้าศอกวิธีเดิมไม่ได้ผลเอาแสดงว่าเคยดิวมาก่อนหลายครั้งแล้วทางไอเดียจะเข้าไปเชื่อเขาเป่าเราดูสถานการณ์อย่างนี้แล้วกันไพมอนหุ้ยชายหนุ่ม2 คนกระโดดออกมาจากที่ซ่อนในป่าปอนไม่มีความเมตตาเลยฮะนี่เป็นแผนเหรอถ้าอยากเจ็บตัวฉันจัดทัน ฉันจัดให้อันนี้พ่อหนุ่มผมน้ำตาลกับโอ้แล้วเขากำลังนัวกันเอาไงดีทำไมใส่นัวกันอีกแล้วล่ะ
แล้วช่วยเขาเปล่านั่นดีอ้าวโอ้ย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  Strike a pose! Let the world come alive! Hard-hitting exclusive! อ้าวเราแค่จะลงมาดูมาถ่ายรูปทำไมต้องตีเราด้วยลองไปถามเพื่อนทางนั้นดูสิถ้ามาถึงมือเราแล้วก็โดนอัดแน่นอน เพื่อนนั้นก็เป็นโจรเหมือนกันเหรอเอ้าใช่แต่ก็ไม่เชิงหมายถึงเป็นโจรแต่ไม่ใช่โจรฮะวัดโจรล่าโจรเหรอว่าจะบอกว้าวเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายที่ปิดบังตัวตนคนที่เร็วกว่าคนเลยฮะ เอาใหม่สิช้อยแรกน่าจะถูกแต่ช้อยล่างเนี่ยน่าจะกล่าวคนผมแดงแล้วเพื่อนก็คือคนที่เร็วกว่าคนเร็วสินะก็เป็นช้อยนี้แน่ๆเลยเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบแน่ๆเลยตรงนี้หรือเปล่าถึงจะไม่เข้าใจที่พูดเท่าไหร่แต่ก็ลองดูก็ได้ตอนนั้นเขาพูดว่านายทำเพื่อคนที่ไม่รู้จักขนาดนี้ฮะโง่เง่าได้สมองฉันเป็นคนที่จิตใจดีดังทองคำจริงๆหัวใจคนนายมีค่าเหมือนทองคำฉันซาบซึ้งใจมากจริงๆไม่เป็นไงฉันก็จะควักมันออกมาให้ได้โง่เง่าได้สมองหัวใจของนายมีค่าเหมือนทองคำไม่เป็นไงฉันก็จะควักมันออกมาให้ได้อุ้ยนี่คือข้อความที่แท้จริงของโจรพวกนั้นเหรอเพราะเราเป็นคนรักษาสัญญาอยู่แล้วงั้นวันนี้ก็ปล่อยน้องชายที่พาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นไปก่อนแล้วกันจะอะไรอีกก็กี้แค่ลมปากหลอกเงินเจ้าโง่นี่เสร็จค่อยกลับมาจากการพวกนี้แล้วกันอุ้ยน่ากลัวจังแล้วทำไมเราอยู่ดีแล้วก็เข้าใจก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะคิดแบบนี้ฮะสมองของฉันเจ๋งสุดยอดไปเลยอะไรคือสิ่งที่คนอื่นต้องการจะสื่อจริงๆทุกอย่างที่พวกเราพูดล้วนเป็นสิ่งที่เราคิดมาจากใจจริงทั้งนั้นไม่โกหกอยู่แล้วจะต้องเป็นการขู่แน่ๆอยากหลอกฉันใช่ไหมล่ะฟันไปเถอะตลอดเวลาฮะเดี๋ยวนะฉันแค่เสียสติไปชั่วไปตลอดเวลาเพราะเราได้เรียนรู้ว่ามีแค่เราสองคนคงไม่พอแน่เอ้าเราจะคืนเงินที่ยังไงเงินส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ฐานแล้วดูเหมือนว่าพวกนี้จะจัดการยากซะแล้วต้องเรียกพวกพ้องย้ายทีแล้วล่ะเฮ้ยจะเรียกพวกเหรอเอาล่ะทำในส่วนเควสจะยาวเราจะไปไหนนะท่าเรือลูมินูสเหรอไม่นะมุ่งหน้าไปทางใต้ได้ไปหันหลังกลับมาเอ้าทำไมปล่อยเขาไปแบบนั้นล่ะเราจะแบบจัดการแบบถอนรากถอนโคนเลยใช่ไหมได้เลยเขาเรียกว่าวางเหยื่อล่อให้ปลาติดเบ็ดให้เราไปด้วยดีเปล่าถ้าไม่ใช่เพราะนายพาพวกเขาไปแต่แรกแล้วก็ฉันก็ชอบอัดฉันก็ชอบอัดคนเลยบ่อยๆอยู่เหมือนกันบลูกับบลังค์มันอ่านว่าบลังค์ที่แปลว่าสีขาวอ่านว่าไงนะบลังสักอย่างโรคเหรอโลกปูบลังบทกวีทันท่วงทีแห่งดวงรุนทำไมรู้สึกว่ามันจะยาวอ่ะมีก่อนดีกว่าแถวนี้จะมีดอกไม้ไหมดอกไม้มันจะต้องขึ้นในที่ที่มีแต่น้ำกับน้ำปะน่าจะหมดแล้วมั้งอาจจะหมดแล้ว
เดินหนีไปเปิดวาร์ปแล้วเราจะกลับเมืองไปครับ น้ำหวานเนกต้าไปไหนหมดเนกต้าน่าจะโดนเควสหนึ่งเขมือบไป แต่ว่ายังเหลืออยู่ ไม่หมดสต็อกหรอกเฮ้ย ใครอะเราก็พอได้ไหม เขาดูเขาใช่มันกิกี้ปะอีสโลฟแป๊บหนึ่งเหนียวไว้ก่อน ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวนี้มันฟาตุยหลังๆผมเห็นแล้วคนแบบตีจนมือหงิกอยากจะร้องขอชีวิต There are still so many places for us to explore. The campaign begins. The campaign begins but not now หลอดปะวะ I knew you'd miss me. ไม่ผมว่าเราควรจะเป็นใครนะ I won't hold you back. Much. Shine down. I see อ้าวโห everything. แล้วน้องบวกก่อน Teamwork is dreamwork. Why do they never miss? Wait. Yeah. There is no escape. Torn to oblivion. อ้าวโอเคมันกิกี้เขาแค่ยืนอยู่ในที่ที่แปลกประหลาดน่ากลัวจริงๆWe go. Illusion shattered. Everyone hold hands. Let's go on. That's gonna hurt in the morning. Everybody stand back. Let's light it up. โอ้โหนะเจ๊เข้าเต็นท์ก่อนเพื่อนเลย Make yourselves at home. Through me. Time to shine. I'm going in. ออกมาเจ๊ There is no escape. This body belongs to ice and snow. ที่จริงผมควรจะเหลือกล่องเอาไปเก็บไปทำเควสประจำวัน อันนี้ต้องไปใต้น้ำปะอ๋อโอเคทางเข้าอยู่ไม่ไกลได้เลยเราจะเดินไป มีท่าเรือด้วยหุ้ยปืนใหญ่ ที่ไม่ได้เจอมานานว่าจะยิงอะไร ยิงทำไม จริงมันที่มีปืนใหญ่ใต้น้ำปันหนึ่งรู้สึกอุ้ย อะไร ตกใจ พัสเซอร์นำไปลงน้ำเดี๋ยวมันไม่ใช่ที่เรือเข้าได้หรอ เรือตีดอีดีๆเรือก็ตีดโอ้ย อะไรเนี่ยผมแค่จะมาเปิดสาวาร์ป
ฮะคาซีนอะไรนาฬิกาพกตามเวรการประจนภัยของพวกเราให้ฉันดูคำใบ้บนแผ่นศิลานี่หน่อยจตุภาพแห่งจิตวิญญาณวิหารแห่งจิตวิญญาณมันไอ้นั่นปะของสมุดบันทึกน้องเมดูซีนสักคำติงนั่นฮะ what ลาบไหลเคียงเธอชั่วนิดนิรันดร์เกิดในชั่วพริบตามักจะตรงกันข้ามกันอยู่เสมอไม่เคยแยกจากกันสมบัติล้ำค่าในโลกมนุษย์ชัดเจนเลยเพื่อนของฉันปริศนาแหละฮะไปถึงปริศนาใช่ไหมดูแล้วนาฬิกาพกอันล้ำนาฬิกาพกอันล้ำค่าคิดดูแล้วนาฬิกาพกอันล้ำค่าและเป็นสมบัติล้ำค่าในโลกมนุษย์ฉันเข้าใจแล้วมันต้องเป็นวอร์ดแน่นอนฮะไม่น่าจะใช่นะความมั่งคั่งดีมากเพราะเราคิดซะว่ามันไม่ใช่ละกันฮะวันนี้อากาศดีจังเลยนะอย่าเมินไพมอนมันไม่สำคัญหรอกนะเขาไปสำรวจให้ลึกกว่านี้กันเถอะเฮ้อ๋อโอเคลาทิเกอร์คาซีนเลยอุ้ยนาฬิกาที่เป็นเซตอาร์ติแฟกต์นั่นนิมคอนสแตนซี่ผมต้องล็อกไปมะอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นเราไว้เป็นที่ระทึกแล้วกันเราไว้เป็นที่ระทึกเฮ้ยใครจะยิงเราอย่าเพิ่งไม่ยิงเราจะเปิดการ์ดนี้ก่อนได้เปรียบเปิดการ์ดนี้ก่อนได้เปรียบขอ2 อันแล้วจะ10%จริงมันจะต้องเป็นขนาดนี้ไหมช่วยแบบโกงนิดนึงแบบให้3 อันก็ได้เราจะไม่โกรธเท่าไหร่แต่ส่วนมากจะไม่ได้เลยดอกไม้คริสตัลอ๋อพัซเซิลตรงตะกี้ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ทำจริงๆเราเอาเฟอร์นิน่าไปลงกับบีสแล้วนะ ไปตี้มะเฟืองมิโดใช่ไหมใช่ชั้น12เอาไปแปะน้ำจริงๆคือไปแปะน้ำน้องแปะน้ำได้ดีมาก ไปละลายตัวชื่ออะไรนะเด็กเตอร์แพนทอมเลสเหรอก็อย่างดีเกินแล้วก็เดี๋ยวนะตู้ถาวรเพิ่งได้เดเชียไปเท่าไหร่70 กว่าโลมั้ง77 76 something แบบว้าวอีก20 นาทีใช่ไหมอีก20 นาทีเรากับการน้ำสาไปดูสิ่งที่น่าสนใจดีกว่าแล้วก็โดดไปตีบอสปลาวานไหมใช่เขาจะปล่อยเลซินเต็มไปทำไมกันจริงๆ
มันเต็มแล้วก็ไม่เสียหายหรอกตัวนี้หมายถึงมันแบบ This realm is ผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้เรซินมันเป็นทรัพยากรที่ล้นไปแล้วจับไปฟาร์มซ่อมแพ็กก็ผมเลือกที่จะเก็บพลังงานชีวิตไว้ดีกว่าเฟอร์นิเจอร์เป็นรอแพทหน้านะเราน่าจะได้การน้ำชาฟอนเทนเร็วๆนี้แล้วหรือเปล่าเราไปตีปลาวานเอาที่นี่กด F1 ไม่ได้เหรอ ที่เรากด F1 ไม่ได้เหลือแต่เควสเขาเรียกอะไรนะเรียกว่าแกรนด์เควสเหรอเป็นเวิลด์เควสใหญ่อะเหลือแค่เวิลด์เควสใหญ่ละต้องไม่ทำต่อเองอีกทีตาด้าWhat's the news? Shine down! Say cheese! Hey! Yeah! Shower me with thread! ค่อยๆใจเย็นๆ Transcend all constraints. Illusion shattered! Everyone hold hands! Smile! ลาตีได้ตอนไหนตีได้ยัง Yeah! Sharing my knowledge! Let my name echo in song. Let my name echo in song Shine down! เฮ้ยสวัสดีนะ Ah. Strike a pose. ขอฮิวก่อนแป๊บนึง Hey! Illusion shattered! Shoot! Ah. Yoo-hoo. ผมแก้ผิดสาสารวิญญาณเหรอตะกี้ Make yourselves at home! Commit it to memory! Let the world collide. Torn to oblivion! Let my name echo in song. Hard-hitting exclusive! Grow, grow, grow! Sharing my knowledge! Shine down! Now you shall perish! เอ้าแล้วนายดาไม่แปะพืชให้เหรอตะกี้ ผมก็นึกว่าแปะโดน This may hurt a little. Hold that pose! There is no escape! อย่าเพิ่งไปกรรมกร Inazuma shines eternal! ไปซะโอ้
Make yourselves at home. Let the world come alive! Illusion shattered. Say cheese. เดี๋ยวอุ้ยได้อาร์ติแฟกต์2 ชิ้นแต่ว่า มันใช้ได้แบบจริงๆมันควรจะเป็นอาร์ติแฟกต์ที่ใช้ได้ก็ต่อเมื่อสีออฟเป็นออฟที่ถูกต้องหรือเปล่า ไม่ได้วันนี้ไม่อนุญาตให้เก็บไว้ลาก่อน ถ้าเป็นเซตอื่นอ่ะคงจะล็อกไว้ก่อนล็อกไว้บวกก่อนแต่ว่าเป็นเซตนี้แบบไม่เข้มกว่านิดนึงไม่พออยู่ดีหมดอยู่ดีขอ30 ชิ้น มันคงจะได้เฮ้ยได้ถึงด้วย36โอเคเป็น 10% ที่จริงอยู่ 10% ที่จริงใจที่43เหรอไปขับเรือเปิดวาร์ปก็ได้ตะกี้เรามาจากไหนนู่นโอ้ยอย่าเอาหัวหมูเรือมันไม่ช่วยอะไรมันเจ็บแต่แผ่นดินที่นี่อยู่สูงกว่าน้ำเยอะอยู่จริงๆนะนี่เพราะมันเป็นต้นน้ำเหรอมันเลยต้องอยู่สูงไว้ให้น้ำมันไหลไปดูดีแค่ระดับสูงตัวนี้ก็เห็นยอดพีระมิดอะนั่นก็ต้นเทียบน้ำคนก่อนเราจะเรียกว่าต้นเอจีเดียแล้วกัน
แล้วยังไงต่อนะ ตะกี้คืออะไรอะ อ๋อ เราจะโดนยิงเหรอ น่ากลัวจัง แล้วนึกว่าเป็นปืนอย่างที่เราจะต้องไปควบคุมไม่เว้ย มันจะยิงเรา Take it. Go on. You have my approval. อะไรเนี่ย ว้าว Strike a pose. น่ากลัวโคตร ถึง แต่มันเจ็บจริงนะ ยาอีกอันหนึงอยู่ไหน อีกอันหนึงอยู่นั่น มีอีกเหรอ Take it. Go on. You have my approval. อุ้ย มีบังเกอร์ด้วย ดีจัง แต่ก็น่าจะไม่รอดอยู่ดี เฮ้ย รอดอยู่ แล้วไงต่อ อุ้ย อันนี้เท่ อันนี้แจ๋ว มันเทิงเกิน โอ้ไม่ Splendid. More interesting นี่เป็น trinkets อีกห for นึ่ง me. เหตุผลหนึ่งที่ เราปล่อยเบลอเลจินไว้ แต่ว่าเราซับอะไรดี อันนี้หรอ สิ่งใดต่อไปนี้น่าสนใจ จงอภิปรายมิมิจิส ไม่สิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยง ออกไป ทำไมเราเก็บสิ่งนี้ไว้ น่าสงสัยจริงๆ สกิลท่าเหรอ ไม่ใช่โจมตีตัวกะปิ สิ่งนี้น่าสนใจ ไม่จริงจะบอกว่าเป็นป้องกันกระโดด
แต่ว่ามันจะเป็นเมตาใหม่ของอัลเบโดไหมไม่อัลเบโดไม่ได้แรงแค่ที่สกิลท่าอย่างเดียวอันตีก็ต้องแรงด้วยกลับไปใส่เซตเด็บเหมือนเดิมน่าจะโอเคกว่าปะแล้วถ้ายิ่งซีสูงก็ยิ่งไม่ต้องอันนี้แทบจะไม่ต้องใส่หรือปะเศร้าสั่งเมื่อกี้กดอะไรไปมั่ง What อะไรวะเนี่ยมันดูแปลกๆอ่ะ Energy Recharge เหรอจำเป็นมันจริงๆมันจำเป็นแต่ว่าแต่ถ้าไปกับไรเดนก็โนส่วนโนแคร์ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่คิดได้ไหนพลังมานาวาโจมตีที่อิ่มตัวรับสมบัติจากการโจมตีด้วยปืนใหญ่อย่างรุนแรงอุ้ยน่าจะประมาณนี้ป่ะคืนนี้เท่าไหร่ละ2 ชั่วโมง 57ไปยืนในแคทเธอรีนดีกว่าใหม่กับการน้ำชาเควสระดับตำนานแพทนี้หมดยังแพทนี้ครึ่งหลังกาชาเหล็กประมาณอาทิตย์หนึ่งมะครึ่งหลังน่าจะไม่มีตัวใหม่นั่นก็น่าจะไม่มีเควสตำนานใหม่ไม่มีเควสแฮงเอาท์ใหม่ใช่ปะไม่มีเศร้าไปไม่ฟัง ซีเมอร์ดรีมวิอันนี้มันของเยมอฟฟาราเคิร์ดนี่เศร้าจังจริงเพลงซื้อที่ส่วนใหญ่มันสงบก็จริงแต่มันเศร้ามันซึมไม่ได้มาแซงจิตี้ใช่เพลงตรงบ่อน้ำนั่นปะบ่อน้ำหยาดอมฤตอาจจะไม่ใช่เพลงนี้แหละมันพอนะแต่ว่ามันเศร้าเหรอเศร้าแบบไม่ปกปิดเศร้าแบบเศร้าเลย เศร้าแบบเศร้าเลยมีอะไรไหมน่าจะไม่มีเราบอกรักคืนนี้กันเถอะ3 ชั่วโมงก่อนน่าจะใช่ครบแล้วหมายถึงไม่ขาดไม่เกินเดี๋ยวค่อยไปเก็บวีคต่อไปแล้วกัน รอบนี้จะได้เท่าไหร่กันนะจะเก็บ30 ชั่วโมงวันน่าจะไม่น่าดูยุ่ง
ให้ไปถึง12 ชั่วโมงกันเถอะเอาให้ไปถึง12 ชั่วโมงกันเถอะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันวันหน้าแล้วกันวันนี้น่าจะประมาณนี้ไปต้องตั้งเลทเหรอตั้งไปดิฝากด้วยละกันต้องขึ้นตรงนี้ไว้ใช่ไหมมันจะสอนการลงนะมันจะบอกนะทุกคนวันนี้ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวไปเจอกันวันใหม่ฟิวVocal cords ready, blood sugar replenished. Let the show begin! ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นี่ฟูรินาในกับเปิดโลกกับเป็นแบบฟังนะพี่จะลืมเครื่องนอนเหล็กกันด้วยนะ Natural smiles, please. Hold it and action. Good.ป้าปูお疲れそんなの頑張るようにしないんだった方がいいだった俺は困ってるんだった時間はないだろうっけこれは騙されてるみたい